We need you, Master. We worship you. You deserve all the praises and all the honor. Glory to the Lamb of God. Bwana u sehemu ya sehemu ya maisha yangu. Rafiki yangu wewe. Rafiki wa karibu. Na nĩngwenda tũneena ndeto nini ĩũlũ wa maandĩko matheu. Ĩvukunĩ ya Ũĩ matwĩte kana ona mũndũ amina ũkw'a ĩvinda yake ĩte ĩviku, ndakatalĩlwa myaka, kana ndakatalĩlwa mbũi ila waĩ nasyo, kana ndakatalĩlwa kyaũ, lakini akatalĩlwa ũndũ ũnamwendeeasya Ngai. Kũtalĩlwa myaka ti kĩndũ, kũtalĩlwa mbũi ti kĩndũ, kũtalĩlwa ng'ombe ti kĩndũ, lakini ũndũ ũnamwendeeasya Ngai, now'o akatalĩlwa. Kwoou Aklĩsto endwa makwa ũmũnthĩ, nĩngwenda nĩ kenda tũsũanĩe ĩũlũ wa kĩla mũndũ mũminũkĩlyo wake. Ethĩwa twathi mathikonĩ, lilikana mũminũkĩlyo waku, nĩkwĩthĩwa naku ĩvinda yĩmwe ũkeethĩwa wĩana ũlikĩte ĩsandũkũnĩ ta yĩĩ. Na mwambĩlĩlyo wĩawa ndwĩthaa thĩna, ĩndĩ mũminũkĩlyo wa mũndũ wĩthaa wĩ maana mũno ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩwa wamina ũkw'a, ve thayũ ũla twathĩtwe nthĩnĩ wa thayũ ũtathela. Na nĩvo tĩkwĩwa kana ĩla wamina kũkw'a, ĩvinda ya mũminũkĩlyo, twamina kũthayũũka, we ũkathi va? Nĩkwĩthĩwa nzĩa no ilĩ, ve mwakinĩ na ve ĩtunĩ. Kwoou Aklĩsto endwa, nenda wathi mathikonĩ kana wathi syathĩnĩ ta ii, ũkalilikanaa mũminũkĩlyo waku. Nĩkwĩthĩwa mũminũkĩlyo waku nĩw'o ũkethĩwa wĩ maana mũno nthĩ ĩũlũ wa nthĩ. Ndũkatalĩlwa myaka yaku, ndũkatalĩlwa kyaũ, lakini ũndũ wamwĩtĩkĩlile Yesũ na wamũthũkũma wĩ vaa nthĩ, now'o ũkatalĩlwa. Kwoou endwa, nĩasya kana kwa andũ ma mũsyĩ nĩngũmũnenga vole, na ndimwĩa kana wĩkwatyo, twĩkwatye vala ve Klĩsto, nĩkwĩthĩwa novo ve kyeni, na novo ve ũkiakisyo ũla wonekaa. Nĩkwĩthĩwa nyie mũndũ takwa nĩũka kũkiakisya ũmũnthĩ, na ndingekale kwakwa. Lakini kuma yuyu wĩtiwa na Klĩsto, na wamwĩkwatya Klĩsto, ngoo yaku ndĩkaleela. Ona nĩ easya nĩwoveeaa malondu ala matũlĩku akoveea, malondu ala mekĩtye ngoo akoombany'a. Kwoou endwa Aklĩsto, tũmwĩkwatye Klĩsto, nĩkwĩthĩwa no kwake novo ve ũtethyo ũla wonekaa. Na nyie mũndũ takwa nditonya kũnenga ũkiakisyo wĩanĩe, lakini Yesũ Klĩsto akaũnenga ũkiakisyo ũla waw'o. Kwoou endwa tũlilikane, wĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ kana ĩla ũendete mathikonĩ, kana ĩla ũendete syathĩnĩ sya mũthemba ta ũũ, lilikanaa mũminũkĩlyo waku. Nĩkwĩthĩwa mũminũkĩlyo waku nĩw'o ũkethĩwa wĩ vata. Tũvoyei. Tũvoye kwa syĩtwa ya Asa, Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Ũka Veva Mũtheu, usũsye ngoo sya etĩkĩli maku, wakane nthĩnĩ wasyo mwaki wa wendo waku. Ete thayũ waku na ikombo nzaũ, na ũkaalyũla ũthyũ waku. Tũvoye, we Ngai ũla wamanyĩisye ngoo sya etĩkĩli, ũimaetee kyeni kya Veva Mũtheu, ũtũnenge kwĩthĩwa ũla Veva, na kwĩthĩwa ũkiakisyo wake. Kwondũ wa Klĩsto Mwĩai waitũ. Tũvoye kwondũ wa Angelina waitũ. Tũsũanĩe kana ithyĩ o naitũ tũkakw'a, Ngai atũtethye kwĩthĩwa na mũendele mũseo vaa nthĩ, nĩ kana twakw'a twĩthĩwa twĩ aĩlu kũnewa motianĩo ma Klĩsto. Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto nĩwaisye, "Nyie ninyie ũthayũũko na thayũ. Matongoesye andũ maku mamina kũkw'a thayũnĩ ũtathela." Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Ũmwĩw'ĩe tei Angelina, alaĩka mamumaasye kwa Ngai, na atheu na ngũsĩ mamũthaũe. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Manenge ũthũmũo wa tene na tene andũ onthe ma mbaitũ ala makw'ĩte. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Tũvoye, we Ngai Asa wa ĩtunĩ, ũtũnenge ithyonthe na onthe ala tũũmavoyea twĩw'e ndeto ithi mũthenya wa mũminũkĩlyo. Ũkai inyw'ĩ ala aathime ma Asa wakwa, mũlike ũsumbĩnĩ wa tene na tene, na nĩ kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Tũvoye. Ngai Asa, nĩtũkũtũngĩa mũvea kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtwooka ĩngĩ mbee waku, na nĩ kenda tũkũlye, tũkwĩsũve Ngai Asa, nĩ kenda ũtonye ũtwĩw'ĩa tei. Kiakisya andũ ma mũsyĩ waku, Ngai Asa, ala ũminie ũmaĩkya mũio mũito. Manenge ũkiakisyo ũla wumaa kwaku. O ĩngĩ nĩtwakũvoya nũndũ nĩtũkwenda kwambĩĩa kyalo kitũ, Ngai Asa. Twakũvoya nĩ kenda wĩthĩwe mũtongoesya waitũ, wĩthĩwe wĩ ndeleva waitũ. Tũkyambĩĩa kyalo twĩthĩwe vamwe naku. Mumo waku ũtwĩanĩe kuma yu kũendeea, na program ĩla yĩ ĩtina waitũ, Ngai Asa, nĩtwamĩnengane mbee, ĩla yĩ mbee waitũ nĩtwamĩnengane mbee waku. Na nĩ kenda wĩthĩwe nĩwe mwalimũ, nĩwe MC ũla ũtonya, Ngai Asa. Twĩw'ĩe tei na tũnenge wũmĩĩsyo. Ngai Asa, yu nĩtũkwenda kwambĩĩa kyalo. Endany'a naitũ kũvika mũsyĩnĩ waitũ. na twona tũkĩendeea nesa. Ĩkany'a ngoo sitũ kũtũngĩa mũvea. Mwĩai ũtwĩw'e. Tũkumye kwa Asa na kwa Mwana na kwa Veva Mũtheu. Oyu na ũkethwa mavinda onthe, na tene na tene ũtwĩke. Kwa syĩtwa ya Asa, syĩtwa ya Asa nĩ ya Mwana nĩ ya Veva Mũtheu ũtwĩke. Tũmũkathe tũmũkumye Yesũ Klĩsto, tene na tene ũtwĩke. Karibuni sana. Ũsĩnĩ wa Yolotani, wĩna itulumo, nĩongye vonĩsyaĩsye Yesũ nzeo ya Kanaani. Tũkathũmũa nthĩ ya ũtanu, ũinganĩsyo nthĩ nzeo. Tũkaina wathi wa Mose na wa Mwĩai, twĩkale nthĩnĩ wa Yesũ. Tũkathũmũa nthĩ ya ũtanu, ũinganĩsyo nthĩ nzeo. Tũkaina wathi wa Mose na wa Mwĩai, twĩkale nthĩnĩ wa Yesũ. Mũthenya mũtisu wĩ mbee, ũvĩtĩte syonthe kũũ. Vala Ngai Mwana wĩkalaa, na ũtheu vate ũtukũ. Tũkathũmũa nthĩ ya ũtanu, ũinganĩsyo nthĩ nzeo. Tũkaina wathi wa Mose na wa Mwĩai, twĩkale nthĩnĩ wa Yesũ. Tũkathũmũa nthĩ ya ũtanu, ũinganĩsyo nthĩ nzeo. Tũkaina wathi wa Mose na wa Mwĩai, twĩkale nthĩnĩ wa Yesũ. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Tũvoyei kwa syĩtwa ya Asa. Asa nĩ ya Mwana nĩ ya Veva Mũtheu ũtwĩke. Ũka Veva Mũtheu, ũkuse ngoo sya etĩkĩli maku, aka nthĩnĩ wasyo mwaki wa wendo waku. Ete thayũ waku na ikombo nzaũ, na ũkaalyũla ũthyũ wa nthĩ. Tũvoye, we Ngai ũla wamanyĩisye ngoo sya etĩkĩli, ũimaetee kyeni kya Veva Mũtheu, ũtũnenge twĩthĩawe tũyenda ũlũngalu katĩ wa ũla Veva, na kwĩw'a ũkiakisyo wake. Kwondũ wa Klĩsto Mwĩai waitũ ũtwĩke. Tũtũngĩa mũvea Ngai nũndũ wa kĩnengo kya thayũ, na ĩngĩ nũndũ wa ũsũvĩo wĩ mwanya ũla watũsũvĩa kuma wote kũkovika vandũnĩ vaa. Nĩtwenengane kwaku Ngai Asa kuma ĩla twamũkie, na kuma ĩla twambĩĩe syalo sitũ, na yu nĩtwoona nĩtwavika mũsyĩnĩ ũũ kwendanĩ kwaku. Tũendee na kwĩyũmbanĩsya kwaĩlya mathiko Ngai Asa, twenengane kwaku nĩ kenda woselele program ĩla yĩ mbee waitũ. Ngai Asa, nĩtwakwĩta nĩ kenda wĩthĩwe wĩ mũtongoesya waitũ, wĩ mwalimũ waitũ na mũsũvĩi waitũ. Sisya yu nĩ vaa mbee waitũ ve kyaũya, twĩvoya nĩ kenda ũkĩathime, kĩikyosa kĩthwe kyaĩlĩte mĩĩnĩ yaitũ, na twĩvoya ũu kwondũ wa Klĩsto na Mwĩai waitũ. Ũkumyo kwa Asa, na kwa Mwana, na kwa Veva Mũtheu. Twĩ yu na ũkeethĩwa mavinda onthe, na tene na tene ũtwĩke. Kwa syĩtwa ya Asa, nĩ ya Mwana, nĩ ya Veva Mũtheu ũtwĩke. Tũmũkathe, tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Tene na tene ũtwĩke. Pastor Yasa. Ũka Veva Mũtheu. Usũe ngoo sya etĩkĩli maku, nthĩnĩ wasyo mwaki wa wendo waku, ete thayũ waku na ikombwa nzaũ. Tũvoye. We Ngai wamanyĩsye ngoo sya etĩkĩli, wĩmaetee kyeni kya Veva Mũtheu, ũtũnenge twĩthĩawe tũyenda ũlũngalu katĩ wa ũla Veva, na kwĩw'a ũkiakisyo wake, kwondũ ũla Klĩsto na Mwĩaĩi waitũ twĩke. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, wĩthĩwe ũsumbĩ waku ũke, kwenda kwaku kwĩkwe nthĩ ta ĩtunĩ. Ũtũnenge ũmũnthĩ mũkate witũ wa mĩthenya yonthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekea ala matũvĩtĩasya, na ndũkatũeke tũtemwe nĩ maũtato, ĩndĩ ũtũvonokye ũthũku nĩ ũtwi. Ũkumyo kwa Asa na kwa Mwana na kwa Veva Mũtheu. O tondũ waĩ mbee, yu na ũkethĩwa mavinda onthe, na tene na tene ũtw'ĩke. Tũvoye. Atheu ma Ngai, ũkai ũtethyonĩ wake. Alaĩka ma ĩtunĩ, ĩkalaatei mũmũthaũe. Osai thayũ wake, mũtwae mbee wa Ngai, Mũmbi wake. Ngai wa ũmau maitũ akũnenge ũsilĩlo wĩ tei. Klĩsto ũla ũkwĩtie akũthokye ũsumbĩnĩ wa Ngai, ũla waseũviw'e kuma mwambĩlĩlyo kwa ala mamwendaa. Nasoma mũkasya Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Nĩ syũngũnĩ nene sya ũkanga, nĩnĩkwĩkalĩte Mwĩai. Ame Mwĩai, ĩw'a wasya wakwa, na kwa ĩtei waku ũmbĩthukĩĩsye mathĩnanĩ makwa. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Ethĩwa Mwĩai ũkatala mothũku maitũ, nũũ ũla ũkavonoka? Ĩndĩ we Mwĩai nũveteaa mathavu maitũ, na nũndũ wa ũu twĩ na mũvea. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Nĩngũmwenda Mwĩai, ngoo yakwa nĩyeteelete. Nĩngwĩkwatya ndeto syake. Nĩnĩmweteelaa Mwĩai, ĩĩ, kwĩ ũndũ mũsikalĩ wa ũtukũ weteelaa kyũke. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Andũ ma Ngai, mwĩkwatyei Mwĩai, nũndũ kwake kwĩ ũseo wĩ wendo na tei mwingĩ. Nake akoovosya andũ make kuma mathavunĩ moo onthe. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Ame Mwĩai, ĩthukĩĩsye mboya sitũ, noimwĩw'ĩa tei mũthũkũmi waku Angelina, ũla ũmwĩtie kwaku. Ũmwosee nguthunĩ ya atheu maku, nĩ kana ethĩwe na mũuo na kũtana kyeninĩ kyaku tene na tene w'onthe. Ũtw'ĩke. We Ngai Asa wa tei na ũkiakisyo w'onthe, nũtwendete na wendo ũtathimĩka, nũndũ we wĩ Mwovosya waitũ, Yesũ Klĩsto. Kĩkw'ũ ti mũminũkĩlyo witũ, ĩndĩ nĩ mũomo wa thayũ ũtathela. Ũtwelekele na tei ithyĩ andũ maku ala me vaa. Twĩĩw'a kyeva na kĩmako ngoonĩ sitũ nũndũ wa kũkw'ĩĩwa nĩ ũla waitũ Angelina. Ũka ũtũtethye na mumo waku kũkua mũio mũito na wĩ woo. Ũtũnenge mũuo na kyeni kyaku, nĩ kana twone ũkiakisyo nthĩnĩ waku. Nĩtũũkwĩtĩkĩla kana Mwana waku, kwa kĩkw'ũ na kũthayũũka kwake, nĩwaminie kĩkw'ũ kitũ na kũtũtũngĩa thayũ. Kwoou tũmũthũkũme na kĩthito vaa nthĩ, nĩ kana kyathĩ kitũ kyavika, tũkwatanw'e ĩngĩ vamwe na ana-a-ia maitũ ũsumbĩnĩ waku, vala Mwĩai ũkavyangũla methoi maitũ onthe. Ũtw'ĩke. We Mwĩai, nĩtũũkũtũngĩa Angelina ũla waitũ. Yĩla ũnaĩ vaa nthĩ, nũnamwendete. Tondũ nũmumisye mathĩnanĩ ma nthĩ ĩno, mũnenge mũuo wa tene na tene. Nĩtũũkũvoya kwa tei waku, ũmũtongoesye thayũnĩ ũtathela, vala tũkatana na Mwana waku na Veva Mũtheu tene na tene w'onthe. Ũtw'ĩke. Ũkumyo kwa Asa na kwa Mwana na kwa Mũtheu. O tondũ waĩ mbee, yu na ũkethĩwa mavinda onthe, na tene na tene ũtw'ĩke. Twĩsemba ũsũvĩonĩ waku. Mũsumbĩnĩ wa Ngai. Ndũkatũlye tũivoya mavata maitũ. Tũvonokye mĩisyonĩ yonthe, we Mbikĩla mwathime na mwene ndaĩa ũtw'ĩke. Kwa syĩtwa ya Asa, Asa na Mwana na kwa Mũtheu ũtw'ĩke. Tũmũkathe tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Kwaya, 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 kwaya. Coordinator na wathila wĩ vaa nĩ ngũthi. Ĩla ĩthangũ. Bwana Boniface, troli yĩ na ũla ya kumalya kwilĩla mwĩĩ. Ndĩ na mũndũ ũkwete kĩamba. Who is concerned? Tusimame. Tusimame. Tũngamei ithyonthe. Tufanye tuwe wasamaria wa matumaini katika ulimwengu huu ambao haujui bado upendo wako. Pokea shida za wale wadogo wanaofungulia wanadamu njia mpya za udugu, amani na kukubaliana. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tũikwatany'a ĩngĩ vamwe twine Litania ya Bikira Maria. Tũmũvoye kwa ũvoyi wake Bikira Maria nĩ kenda tũmanye ũmũthokya kwa Mwanae Yesũ Klĩsto, nĩ kenda mboya ila wavoya Ngai akakie na kũmwĩw'ĩa tei na kũmũthokya ũsumbĩnĩ wake. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Eulogy ya late Angelina Mbula. The late Angelina Mbula Kinyili was born on 1st January 1988. She was the last born of Kinyili Munyao and late Magdalene Benya Kinyili. One, two. The late Angelina Mbula Kinyili was born on 1st January 1988. She was the last born of Kinyili Munyao and the late Magdalene Benya Kinyili. She was mother to Esther Wanza. She is sister to late Mbithe, Bethi, Mwololo, Muthoki, Munini, late Ndambi, Kio, Mweni, na Kioko. She was niece to late Nyika, late Musyoki, Saiti, and late Mui, Katulu, and Zomo. Education. Angeline attended Kiambani Primary School from 1994 to 2002, where she sat for KCPE exam. Work. The late Angeline worked at various places in Nairobi from 2005 up to 2023. Christian life. Angelina Mbula was a devoted and active Catholic member. She was baptized on 30th September 2002. Sickness. Angelina enjoyed good life until July 2023. She was treated in various hospitals, including Mbagathi, Nairobi, Machakos Level 5, Vuvo Health Center, and later Makueni Level 4 Hospital. She was admitted in Makueni Hospital on 3rd January 2024. Her condition deteriorated, and on 20th January 2024, she went to be with the Lord at around 11 p.m. May her soul rest in eternal life. Amen. Asante wa mũsomi wa eulogy. Yasya kĩla mũndũ nĩweew'a Kĩsũngũ itũ kĩsĩ, Kĩkamba, Kĩswaili, yasya ndeto isu syonthe nĩ nzeo, ati mwamba ũndũnĩ ũsu. Nĩenda tũlike nthĩnĩ wa program, na nĩenda tũthi o mbola vau. Nũndũ vu nĩenda tĩkue kalivu ĩsaa yĩima. Ĩsaa yĩima. Na ĩkũlya mwana wake aĩtwe. Ũla ũmũtw'ĩkĩte nũndũ wa visa, nethĩa ve ũneeni. Mwana wake. Ĩthe wa Mbula, ĩthe wa Mbula, ũla nĩ Kĩnyĩlĩ. Cameraman. Sawa. Ĩkũlya, etha ĩvute eka kũndetheesya. Ĩkala vu, twekisye ki? Mom. Ta mũsuviwe nĩ. Mom forever. You will remain in my soul and my mind. I will ever remember the true motherly love you accorded. Unto me. Mom, in loving memory, Mom, the advices and sweet talks you always told me, I will ever miss. May the Lord keep your spirit in everlasting. Mom, rest in peace. Asante. Thank you, thank you, thank you. Sawa. Tiende ĩthe. Ĩthe wa Mbula Kĩnyĩlĩ. Ĩthe wa Mbula Kĩnyĩlĩ. Area Assistant Chief nĩ karibu, nĩnakuona. Na vaa ve kĩvĩla, no ũke kũũ ĩndĩ tũkamanthĩa kĩvĩla vandũ kekala. Vaa ve Mbethi, ve vandũ ve kĩvĩla. Vaa mbee ve PA. Silikalĩ yonthe thengee, nĩnoona MCA waitũ, mwakilishi wake nĩ karibu, tafadhali, sikukuwa nikikuona. Tuendelee. Ĩĩ, naitũ ta brothers sya Mbula, twĩasya nĩtũnekalĩte na Mbula nesa. Kavala Ngai ũmwendeile na amosa. Twĩasya ĩndĩ, Ngai namũthũmũsye vala weemanthĩie. Ithyĩ nĩtũnekalanĩte na Mbula nesa, na Ngai amwenda. Kwoou twĩasya kũna. Ĩĩ. Kuna visa onthe, meana ũu, na mũsyoka still mweteele. Mpaka sisters yenyu syũke. Mwĩkala ũvũte vano mwĩ, nga kamelani. Mũyũ ũneena, hii ni visa peke yake. Ala masyaanĩwe na Francis kana sisters sya Mbula, moke. Na Ngai mũtavye, no mwĩsonzanĩthye. Twĩ matho ngũkwĩta mũnini. Ini kyaũ? Maswali kama ti mathuka nĩ mũtandĩka ta mbele inyu. Yo mũvitha. Mwĩ Yesũ ataĩwe. Amen. No kũtaĩwa. Ngethĩa ii ĩndĩ. Tengeesya. Amen. Nenda kwasya ithyĩ eĩtu ainya ma Mbula. Mbula, nĩtwĩkalĩte nesa nake, na nũndũ Ngai nũmwendie mbee waitũ, ithyĩ nĩtwamũlekya athi. Asante. Asante. Ũngamai vu ũtee, yu andũ mwendete. Kĩla mũndũ na mũũme wake, kĩla mũndũ na mũka wake ndoke. Mũyũke aũme asu, na nĩsĩ mevo. Aya. Kĩla mũndũ na mũũme ũla wake nĩasya, eĩtu atene makũnwe visa na kĩla mũndũ na mũũme wake. Amamba veta vute. Visa ya John nĩ ĩtina. Mweza, mwoni. Enda me memoka. Amethenge iva. Ena ti apa nesĩlĩte mũongo wakwa. Oh, nũvikie. Oh, ma Kangundo methaa me asa pi. O tata. Kamantha mũrevu va kĩsionĩ, mũrevu ũngĩ nũsu va kĩsionĩ. Asante. Mike nĩ. Pastor, sema jambo. Mwĩ Yesũ nataĩwe. Amen. Yesũ nĩ mũseo. Yasya nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mũthenya wa ũmũnthĩ. Nũndũ nĩ mũthenya ũla Ngai wamĩthie na asakũa. Nũndũ wa sister in law ũyũ, nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ Ngai ndavĩtasya, Ngai ekaa ũseo ĩvinda yake. Nĩ mwĩĩtu twĩ na vata nake na e mwendi wa andũ, na nũndũ we Ngai ekaa o kwenda kwake, na thayũ wĩthĩawa mokonĩ ma ũ Ngai. We Ngai nũmũthũmũisye, naitũ nĩtwamũlekya nĩ kenda athi na mũuo. Kĩla ngwasya no kĩĩ, kĩla mũndũ wa mũsyĩ nĩetĩkĩle kĩĩ nĩ kenda wĩthe kwĩ kũseo. Mwĩai namũathime. Amen, amen. Aya, pisa yenyu mwĩ inyw'onthe, kĩla mũndũ na mũka, kĩla mũndũ ngamĩa mũka. Basi eka kuma vaa ũĩ. Mũka ũũ noke vaa. Ona watw'ĩka nĩwaendie kũmũmantha, akwatĩĩe ũmũnthĩ. Kĩla mũndũ nongame na mũũme na mũka, nĩenda kwona mwĩlĩ. Nĩota. Aya, visa. Wakũne simũ ĩndavĩ nĩmwonie ũndũ ũngĩ wa mũthya. Aya, yu nĩ inyu. Manjoindi yonthe yu. Kũnyika nĩ inyonthe. Kĩla mũndũ vala ũkwendela. Inyonthe yu. Mwĩvangĩle ini yu. No mpaka mwĩkata ala akuvĩ mbee, mwĩkata mũvango. Inyonthe yu mũjoindi ĩmwe. Ĩsi ti family ĩmwe nĩngĩ. Ĩĩ, ũkethaa no mekwonana. No mekwonana. Kwasya mĩva nĩ ka mwei wa kelĩ. Saiti wĩ nũũweta. Ĩĩ, nĩngũweta kaũ. Weta. Andũ ma Ngai mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Nĩmwĩkie nesa. Ĩĩ, ũũ nĩ mũvango wa andũ onthe. Na ithyonthe twĩsĩle vaa. Nĩ mwĩĩtu wakwa. Ndinĩsya maiki vandũ ndinĩsya. Esi ona ngwatĩe. Vau. Eno wene. Wetesa mbita. Nũndũ nĩasya nĩ mwĩĩtu wakwa. We nĩngĩ ĩvinda ya Ngai yavika, we mũndũ ndaema kũthi. Na ĩndĩ, nũndũ ĩvinda yake nĩvikie, ĩndĩ yu twĩasya Ngai amũsũvĩe, aya ĩũlũ ĩtunĩ, amũsũvĩe nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Asantha. Twenda, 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 andi vake. Ĩĩ. Nimeambiwa nichanganye Kikamba kidogo na Kiswahili. Sawa sawa, sikukuwa nikielewa. Kama wako ni sawa tu. Tuko pamoja. Nenga mwitu, maikia nene. Iya. Nenda. Nenda cousins. Ngojea mambo. Wongele volume inew'e. Yĩũke yakwa yoyoka. Nĩasya, nĩtũnekalĩtye nesa na andi witũ Mbula, na nũndũ nũmwendie, amũtw'e ũsumbĩnĩ wa tene. Amen. Asante. Hao wengine ingieni. Kana mwenda akambĩle mwĩ nyonthe. Nĩkũka, ametelei. Ĩla ndimũvulany'a ĩngĩ, nĩmũvulany'a vai ũndũ ũngĩ. Ava mwĩkale nthĩ va mbee. Nĩ kĩndũ no kĩkomanasya andũ nĩ kana makonana kwĩsĩla visanĩ na maũndũnĩ maingĩ. Ala akuvĩ, maendange mbee, ala akuvĩ. Ala akuvĩ, amwe akuvĩ me nthĩ mũno, ũkethĩa mate mbee mayoneka. Aya, twende. Twende. No kũneena na nene, maiki nĩ ĩsu. Pia mũkũneena. Bwana asifiwe. Amen. Ũyũ nĩ anti witũ, twĩmwendete. Huyu ni anti yetu, tulikuwa tunampenda. She was good to us. Thayũ wake ũthyũmũe nesa. Amen. Aume thenge iva. Ngama iva nĩkĩmwendete va. Nĩkĩtatia tibulani. Ũkeimwana ũla mũndũ. Amwe maende mbee. Sawa. Aya, etha nũsĩ mũtwae tiwa. Etha nũsĩ mũtwae tiwa. Etha nũsĩ mũtwae tiwa va. Etha nũsĩ mũtwae tiwa va. Ĩndĩ kona nena naĩ. Aya, aũme ma eĩtu aa maitũ moke. Aũme ma eĩtu aa maitũ moke. Ũla wĩsĩ mũka e vaa noke. Mbali, nikuitia ama namna gani? Huyu anaenda kwa kila mũndũ na mũka. Na makuna visa. Bwana Mutua anaweza sema jambo. Nĩ aseo. Ĩĩ, ti aseo. Nĩ aũlũ. Ĩĩ. Nataka kushukuru Mungu jioni ya leo kwa ajili ya our sister Bula, kwa ule wakati ametupa kukaa naye. Sijamjua kwa muda mrefu, lakini ule wakati nilimjua, tumekaa vizuri. So nataka kushukuru Mungu na kusema ya kwamba amlaze mahali pema. Asante. Asante sana, Bwana Mutia. Ũkai, ena ũme ma mwĩĩtu. Na nĩ mbale neta no Kĩkamba. Obe mwatwĩkie mũsũngũ na nalĩ omanya. Ena ũme ma mwĩĩtu ĩkala atai. Mũguo, ũguo andũ metwa ĩkala. Ĩmwe ĩla kuwa andũ mwene ngĩ ambũta mũno. Ũguo no tabia no weta. Ũkamanya nĩwaelewa nĩ kĩla naweta nĩ kyaũ. Na kyamina ũkũelea yũkĩla wĩthi vala vaĩlĩte. Ti wetwa William nthĩ, ĩne no Kĩkamba. Ivisa ya mbee nĩkũniwe, imwe ĩkũnwa thĩna. Mwĩthengeesa, nũkwĩsa ndĩkwĩkwatĩwa kĩwake. Eno. Nenga makoka, anenda. Mũtumĩa wa Samaiki nĩsu. Mwĩai nataĩwe. Nyie Ngai nyie nĩ mũseo. Mwĩĩtu ũkwĩtwa Mbula. Nĩtũnamwendete. Na Ngai amwenda mbee witũ. Kwoou Ngai namwie nesa. Kwa vau. Ĩĩ, asante mwaitũ. Asante mwaitũ. Kũneena we kwĩ vinya, ngona ata kwĩ laisi. Ĩĩ, makasini. Makasini monthe ngalĩko syelĩ, nasya ngalĩko ĩya na ngalĩko ĩno. Ngalĩko yakwa naume na ngalĩko ĩno ĩngĩ nasyo. Naona andũ aa me anini mũyo ingĩ. Makĩlie. Makĩlie. Asanti. Ve mũndũ ũkwenda ũneena? Na kũneena nĩ lugha ya Kiswahili yu na kana Kĩsũngũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Tuko hapa kwa ajili ya, tunasema ni sister yetu. Na tunashukuru Mungu kwa yale ashatenda. Maana atenda yake. Ile yetu tunamalizia hapa. Na Mungu awabariki sana kwa wale wamefika hapa. Mungu awabariki zaidi. Amen. Asante. Etane makasini. Oitũthengea va. Asira nĩ makala. Mũnyalo ndũtwene. Wene mũnyalo tendene na kũnyalĩlwa vau tũsyaisye. Na mai. Aya. No, sina kineno ndika mutenge mukono. Thank you, thank you. Yes. Ata wengi. Kambĩka ngĩwe thanũlo wasya wakwa. Masyĩtwa makwa nĩtawa Pastor Janet wa Mũnao, kwakwa nĩ Kyuasi. Ekai nose mwanya ũũ mbee nĩtũngĩe Ngai mũvea, na ndimũtũngĩa mũvea, nũndũ ĩla tũneewie wĩtano, nĩtũnakwatĩanĩie na twetha twĩ ũmwe kwondũ wa kũmbany'a kyathĩ kya Mbula kya mwĩso. Ithyĩ ta makasi, twenda kũmũthasya na ngoo sitũ syonthe, na tũimwĩa nĩathi na mũuo. Na nĩna mũĩkĩĩo ũvĩtũkĩte nzika kana ĩvinda yavika, tũkakomana kwendanĩ kwa Mwĩai. Ngai namũathime na akĩmwĩka nesa. Nĩ mũvea. Ĩĩ, ni asanti. Mtu mmoja anaweza sema jambo ama wawili. Taongezea wawili. Taongezea. Haya, asante sana. Sisi ni marafiki wa Mbula. Tumetoka Nairobi. Naona tuko wengi sana. Mbula alikuwa na marafiki wengi sana. Ukiona huyu ametoka Western, huyu ametoka Kisii, mimi nimetoka huko upande wa Tanzania. Na Mbula alikuwa mtu mzuri sana. Na alikuwa anapenda kusalimiana. So kwa hiyo, naomba uangalie yule mtu ambaye ako upande yako, hii hebu msalimie. Salimia tu huyo. Salimia huyo mwingine. Eh? Salimia huyo mwingine bwana. Alafu una smile kidogo tu, smile. Mbula alikuwa na smile mzuri sana, si ndio? Tunampenda sana. Kuna rafiki yake mwingine mmoja hapa. Hey. Nawasalamia nyote. Nimekuja Ukambani for the first time, nikachukua microphone for the first time. Wow, sawa. Nawapenda wote. Mwenye amenifanya ni Kolokolo Mudhangu, amefanya nimefika hapa. Nimepoteza mtu mzuri, siwezi ongea. Ni Mbula tu. Mweke mahali pema peponi. Asante sana. Kuna mwingine anataka kuongea? Enda kuongea newe. Kuna mwingine? Namsalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimekuwa rafiki ya Mbula miaka mingi sana. Hata nikikaa hivi nikiangalia hii group imesimama mbele, nasema natoka Nairobi, wengine labda wanisikize mimi, lakini Mbula alikuwa rafiki ya ukweli. Nakumbuka mimi mwenyewe kila siku nilikuwa naenda kwa nyumba ya Mbula, akinipea kiti hivi aniwekea wimbo kwanza ya Catholic. Tuna worship kwanza ndio hata nipewe maji. So nimeangalia hivi nashindwa hiyo kanisa iko wapi? Nimeona kwaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. So nataka kusema kwamba Mbula amekuwa rafiki yangu na tumetembea na Mbula miaka mingi. Wakati alikuwa mgonjwa, mimi nilienda Machakos kumwona Mbula. Na akaniambia kitu moja, mpaka saa hii nashtuka kwa sababu aliniambia, "Wanjala, mimi nimepona. Nataka unibebe, unipeleke kwa baba yangu, kama ni kukufa, nikufie huko. Lakini kitu moja nataka nikwambie, mtoto yangu lazima asome." Sasa nikashindwa, kwani Mbula unajua nataka kufa? Mbona nikupeleke kwa baba yako? Tukakuwa na sister yake. Akaniambia, "Hapana. Mbula hawezi enda. Tunakaa naye Machakos, akitoka Machakos anarudi Nairobi." Na mimi niliamini namna hiyo. Mpaka wakati niliambiwa Mbula amekuja huku, ai, nikashindwa sasa tena aje, si Nairobi tena. Kidogo kidogo akaniambia sijui ongea na mzee aniendee madawa, nini, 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 kidogo kidogo, madawa kwenda karibu wiki moja, nasikia Mbula iko. Kwa kila kitu, kila jambo huwa inafanyika kwa uwezo ya Mungu. Amen. Kama siku ya Mbula ilikuwa imefika, ilifika. Hakuna mwanadamu angesimama mbele kuzuia. Na yote tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Amen. Huwezi jua kesho kuna nini. Maybe kupitia kwa kifo ya Mbula, huyo mtoto Esther anaweza kuwa mahali pengine ama mzee yenye huwezi jua. Enyewe. So kwa saa hii tunasherekea, hakuna kuhuzunika sana kwa sababu pia wewe utapita hapa. Enyewe. Hiyo ndio kitu nimegundua. So painful, but that's the way. Ufanye nini, utapita hapa. So kwa saa hii ni kusherekea harusi ya mwisho ya Mbula. Tulikuwa tunakaa na hawa, sana sana huyu ni Mjaluo. Anatoka Homa Bay. Tulikuwa tunakaa mahali walikuwa wanafanya kazi. Tunaenda hapo, saa zingine nakaa ni kama siko sure nini nini. Utasikia Mbula amesema, "Hey, kuja. Hebu tupilikie wewe Wanjala haraka haraka kwanza." So huyo ni mtu tunaongea ni kuhusu mtu mwenye alikuwa anapenda watu. Nataka nimshukuru Mungu kwa yale ametenda, kwa ubaya, kwa uzuri, lakini yote tunamshukuru Mungu na Mungu awabariki na hiyo yote. Amen. Asante. Thank you, thank you. Thank you, marafiki wa Mbula. Uliongea mzuri. Kama no yonthe mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Etha ve kĩndũ kĩmwe kya ũtanĩa nĩ mũthya waku ũndũ wĩthi. Na twĩtũnga mũvea nũndũ Mbivilia yĩasya kana mũndũ ookie kuma mũthanganĩ na nĩvo ũsyokaa. Na mũthenya ũla wasyaiwe kũvika wa ũmũnthĩ, nĩwe waĩle ũtw'a ũndũ ũkwĩkala nĩ kana wĩsyokea Mũmbi, nũndũ akaũkũlya ĩtina wa naũnenga thayũ, weekie ata? Ithyĩ twĩ anyanyae ma Mwololo, ũya Mwololo wookie tũtũaa nake nesa, na atũtavya ũndũ wa mwĩĩtu wa nyinyia, na Mbivilia ĩkũlya mũnyanyae wa mũndũ nũũ? Nĩ mũndũ ũla wĩ na vata. Na nũndũ vata nĩw'o ũnaĩ tũwosie, Ngai wa ĩtunĩ akatũathime, na imũathime inyw'onthe, na kĩla mũndũ ayũmbany'a thayũ wake, nũndũ wa mĩtũkĩ ĩtũatĩĩe Mbula. Thank you. Twinĩa wathi ũmwe ngũmanenga mwanya. Vaa twĩ na ĩvinda yingĩ. Nĩvo kwĩendie ndie kwasya, no mũneene. Vaneena andũ elĩ, nengana maiki. Neena kanini. Nesa mwa. Ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩ Sikenda Wilson Wambua wa Matatu, kuma Kanthĩcho. Nthĩ ĩno namyũkĩte tene. Nasomea thavu kuma mwaka wa 1963. Mũndũ ũla waĩ thavu 1963 up to 72 okĩlye kw'oko vaa. Nĩ 72 nĩngũkwĩthĩla. Nĩ 74 nĩngũkwĩthĩla. Okay, nasya nĩ mũvea. Ithyĩ nĩ andũ ma Kanthĩtu. Tũkĩte ũku kwa niaba ya kũkũkiakisya mwololo ta mũtũi witũ. Na nũndũ nĩ mũinana no mũtiie. We nũndũ nĩwenyuvie vala ũkwĩkala. Wumo wa mũndũ na mũminũkĩlyo wa mũndũ wĩsikie nĩ Ngai. Kana ti w'o? Nĩw'o. Tũmũnengei mũthasyo. Akekale vala wemanthie. Nĩ asante. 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 Ũngĩ? Kya mumo syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto mwĩ aseo. Ĩĩ, twĩ aseo. Mwĩ Yesũ nataĩwe. Amen. Itũ nĩ ameni, twĩ aseo, twĩ asũvĩe. Klĩsto nĩ Ngai nthĩnĩ wa mathayũnĩ maitũ. Na kĩla ndeto ya kwasya nĩ mũvea kwa Ngai nũndũ wa wĩko wake, nũndũ Ngai ndekaa naĩ, ekaa kwĩanana kwenda kwake. Jennifer nĩwathyũmũa. Ĩkũlyo nĩ kwaku, na ĩ kwakwa. Ũkaenda ata? Nũndũ twĩ kyalonĩ ithyonthe, twĩ na vata wa kwĩyũmbanĩsya kyalo. Mũsyĩ wa Francis Mwololo tũthaithaa naw'o nthĩnĩ wa kanisanĩ wa AIC Kanthĩtu, nĩtawa Pastor Mutinda. Ngai namũathime. Amen, amen. Asante bwana Mutinda. Sawa. Thank you. Kwa inya wa Mbula ngumĩte mwangalĩko ũsu. Wĩndĩ mũna tũkethi. Kwa ĩvinda ĩla kasi twĩkalanĩtye nake, ĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenga ĩvinda ĩla twĩkalanĩtye nake. Ũu nĩtamũthasya athi na mũuo. Ndienda kũweta, nĩngwĩsa kũweta ĩvinda yavika. Kalilikana. Ĩĩ, asante. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Na ũsĩw'a wũmbo waũ? Wake. Ũsĩw'a wũmbo wake. Nĩasya kĩĩ nĩ Kĩthukĩ, na yo nĩ family. Nĩ family ya mũsyĩ. Nĩasya kyathĩ kĩĩ kĩvangĩtwe nĩ Ngai. Na nĩenda ũthi ũtaĩa maandĩko me ĩvukunĩ ya Jobu, kĩlungu kya 14 na mũthĩa wa 5. Maandĩko measya, mĩthenya ya mũndũ, mĩthenya ya mũndũ, Mwĩai nũmĩsĩ, na myei nĩ mĩtale, na mĩvaka ya mũndũ Ngai nĩwũiĩte na ndatonya kũkĩla. Kwoou mwĩĩtu-a-asa witũ kana mwĩĩtu witũ Mbula, Ngai nũneesĩ myei na mĩthenya nũnamĩsĩ, na ĩla ĩnavikie, we Ngai nũneekie kwenda kwake. Kĩla ngwenda ũkũlya no kĩndũ o kĩmwe, nũndũ kĩla mũndũ no ũiĩwe mũvaka wake ũla ũte na ũweso wa kũkĩla, na kĩla mũndũ Ngai nũtalĩte myei yake na mĩthenya yake. Yo mũvaka wavika, we ũkeeka ata? Yesũ ookie kũete thayũ wa tene na tene, nĩ kenda mũvaka ũsu ũivika, nũndũ nĩ wa kĩla mũndũ, wĩ profesa, wĩ mũsumbĩ, wĩ mũthwii, wĩ ngya, wĩ mũtumanu, na wĩ mũĩ, wavika kyathĩ nĩ vaa. Mwĩai ataiwe. Amen. Mwĩai ataiwe ĩngĩ. Amen. Ithyĩ tumĩte kũndũ kwĩtawa Matũngũlũ. Matumĩte Matũngũlũ. Lakini kwitũ kwĩtawa matuu ma mwĩĩtu. Lakini mũtĩmĩtaa ma mũtĩmĩtaa matuu ma Yesũ. Kũla kwookie mũeni. Amwe vaa nĩmasyaanĩiwe na mũũme wa mũeni, na angĩ twĩ makasini make, na angĩ nĩ kĩvoyo kyake kĩla wendaa. Kwoou, tũkie kwasya mũsyĩ wa mũeni, kwa ĩthe wa mũeni, kwa mwana-a-inyia, kwa eĩtu-a-inyia, twasye nĩ pole. Ngai nĩwe ũsũngĩaa kĩmbithĩ kya ngoo ya mũndũ. Na nũndũ ithyĩ tũitonya kũkiakisya vala Yeova ũtonya ngoonĩ yaku, nĩtwĩsĩ kana yĩ na kĩtau nũndũ wa kũtiwa nĩ mwendwa wenyu. Yeova nĩwe ũkiakiasya, na amũkiakisye, na akĩmwonea ũseo ĩvinda yĩĩ ya kĩĩo. Lakini mũyĩyĩkĩa vinya, na Mbivilia nĩneenaa ũvoo wa kana tũkakoma. Na wĩla wa kũkoma ũu, ũkeethĩana na kyaũ? Na ũsilĩlo. Kwoou no wĩvange wĩla wĩ thayũ. Ndũketĩkĩla tũũvange ũndũ ũmũvange. Ĩla wĩ thayũ nĩwe waĩlĩte kwĩka ata? Nĩwe waĩlĩte kwĩvanga nũndũ hena kũveny'a akũsalukya nĩ kana wĩthĩthĩe ũendie nthĩ ĩngĩ ĩla yawa nĩ Mbivilia kana nĩ nthĩ nzeo. Kũla alaĩka na athĩrũka wĩa witũ no kwĩka ata? No kũmũtaĩa Klĩsto. Kwoou andũ ma Makũeni, athimwai nĩ Ngai na akĩmũnenga ũkiakisyo na mũsyĩ wa ĩthe wa mũeni. Ngai namũathima na ndamũkiakisya kĩmbithĩnĩ kyake. Twĩ na mũvea nũndũ wa ũtũthokya. Ithyĩ twamina mathiko, nĩtũkwĩyĩnũkya Kangundo, tiwai na ũseo. Na Ngai namũathime na akĩmũkiakisya wendonĩ wake. Ĩĩ, na mwathimwa yu mwanawa. Ayũwa ĩtinga ĩthe, ĩtinga ĩla yowĩtwe nĩ ĩthe, ninyie natongoesye ĩthe wake kũwa ĩtinga yu. Nĩo kamwana, e ĩthe wakwa. Na yu mwana esombea nĩwamũtia nake tosenga mũno ĩndĩ. Athaũsie twendeea na kũmanya. Ĩndĩ ngwatha ũndũ neekaa na mũsee ndathũkũmaa mũno. Ĩĩ, lakini ndiũneena. Nenga, manenge maiki manene. Matinda ata? Nesa. Nĩtawa Masia wa Mbua. Ũũ ũthyũmũĩte vaa nĩ tũsyaanĩw'e. Na nĩw'a andũ tũineena tũikĩa, ndyĩsĩ twĩkĩa kyaũ. Nũndũ ndyĩsĩ ũũ tũile. Mũndũ neew'a aneena no Wanjala. Wanjala uko wapi? Wanjala! Wanjala ndo ameongea peke yake. Wale watu wengine sijasikia mtu akiongea. Wanjala, wewe kuja huku. Ketha ve mũndũ wathatiw'e nĩ Mbula, ũsu wathatiw'e nĩ Mbula waĩ na thĩna. Nyie nĩsĩ, ũla wathatiw'e nĩ Mbula nĩwe waĩ na thĩna. Mbula ndyĩsĩ mũndũ wathatiw'e. Mbula twĩkalanĩtye nesa, na nĩtũnaneenaa nake, na ayũka kwĩw'a o naĩ no tweewie, na ayũka kũthi no nĩtũneewie. Nũndũ nyie namwonete mũno wa kelĩ ayũka ũtũtia wa thanthatũ. Wanjala, hawa watu nilikuwa na hawaongei. Wewe peke yake ndo nimesikia ukiongea. So, nilikuwa nasema, kama kuna mtu alikosewa na Mbula, yeye ndo alimkosea. Mbula hakukosea mtu. Sijui kama hiyo ni ukweli. Ongea wasikie. Bwana asifiwe. Unajua mimi nimeokoka na najua ukitaka uishi vizuri hii dunia, lazima ukae ukiwa moyo safi. Na kama msichana wetu Mbula amewahi kukosea, itabidi umsamehe ndio uendelee kukaa mzuri, ufanikiwe. Amen. Na kuna uwezekano kubwa sana wewe ndio ulimkosea. Kwa sababu kwa hii miaka nimekaa na Mbula, sijawahi ona amekosea mtu. Sijawahi. Ile siku nimeona amekosea mtu, alikuwa anatandika mtoto wake Esther, sijui alikuwa amemwaga maziwa ama nini. Hiyo tu ndio nimewahi ona. Na nilikuwa mzee ako wapi? Kinyili. Kinyili, ungama. Aiva. Pole, pole mzee. Sawa. Huyo mzee nampenda sana. Na tutaendelea kumsaidia. Najua alikuwa amependa msichana wake sana. Kuna siku huyu mzee alikuwa na pesa na akatumia mtoto wake. Ile kitu alinishtua nayo, akaambia msichana wake, "Tafuta Wanjala, uende umnunulie kuku, kwa sababu mimi ni Mluhya." Na ilikuwa namna hiyo. So kwa hii boma nimekuwa rafiki kwa miaka mingi, na I don't take it for granted. Nashukuru Mungu kwa yote. So tafadhali tuombee msichana wetu, Mungu amchukue, amweke mahali pema peponi. Asanteni. Thank you. Mbĩlũkĩlya ĩ, nĩw'a twetwa ma wasa na twĩ andũ 10. Twĩ andũ 190. Na ininĩva. Na nĩeteele andũ angĩ moke vaa na ndyĩsĩ mathi va. But it's okay. Twĩnaĩ na chairman, naĩ mweni ũkyamana. Lakini naĩ na mũi wake na andũ, nĩwona tũtetheangĩasya. I mean, nĩwona ĩ mwandĩki. Inye nĩyangaa tũ pesa. Na no tũnakũnie wĩa mũseo. Tulifanya kazi mzuri. Ni Mũkamba, Kiswahili ingine maana imwe masomo. Tulifanya kazi mzuri. Tulifanya kazi mzuri tu, kwa sababu pia ukiangalia, it was not a good time, eh, because we had just taken our children to school. But then we thank God for the money that we got. Tumefanya kazi mzuri. So nashukuru kama ulichangia. Nashukuru. God bless you. And then there is a lot that we need to do after this. Sema, tuseme ni amen. Amen. Hawa watu wamefanya kazi mzuri. Pesh, tumesikizana, lazima asome, and we shall commit today, not even tomorrow, we shall commit mtoto to make sure at least hii mwaka yote amesoma. Sawa. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Ndio tunaenda yo. Ninaye chairman wayo. Nenda kwasyo. Ĩtina wa Mbula ala twaminie kũmanya ndevo, nĩtwakomanĩie mũsyĩ ũyũ. Na twakomanĩa mũsyĩ ũyũ, ĩla wĩw'aa ndeto siineenwa nĩ Mũkamba kana na andũ, makaasya, "Ethĩwa wĩ mũseo, maũseo makakũatĩĩa mbaka kavulĩnĩ." Yesũ ndataĩwe. Ĩmwe nĩ ta Mbula. Nyie ndiasya Mbula nĩnĩmwĩsĩ mũno. Mbula namwonie ĩvinda ĩitesila nĩlomona okĩte kũthewa. Nĩ kũthewa, no ti kũthewa mũngĩ, ĩvinda wookĩte kũu mwĩĩtu inya, aithewa, etawa ate nĩ mũnini, etawa mũnini, mũeni, masila maimbũla, mũeni, okĩte kũthewa. No manya vandũ vile vaasa mũno, nyie kuma vu, Mbula nĩsie kwĩw'a ndeto sya nũtũtiie. Na ĩla tũnekalile vandũnĩ vaa, ala ma kũu nĩmesĩ ũndũ ngũneena, naku nĩwĩsĩ ũndũ natavĩtw'e. Tũnambĩĩe vandũ vetawa zero. Na naasya zero nĩ kyaũ? Nĩ vathei vandũ vate kĩndũ. Na surely, nũndũ wa mwĩkalo wa Mbula, weethĩa wĩ mũseo mũno. Na nũndũ wa mwĩkalo wa Mbula, weethĩa mola ngwete vaa nĩw'a me mololo na mate na vinya. Na mũthenya ũsu nakunie kyathĩ vaya, kyathĩ kitũ kĩnaĩla. Noona Ngai. Na natũngĩa ala mane vaa mũvea, ona kũtw'ĩka tene anini, average ya andũ 80, na sia namba. Ĩtũnakũna kyathĩ, wetha nĩ kĩseo. Nĩvo ũkuwa na andũ ma WhatsApp mayasya, no mpaka mwana weka ata? Asome. Ũndũ tũnĩsĩ kũkũ tũtenda ũthingithangya. Na nenda kũmũtavya ũndũ ũmwe nĩngũkĩla nume kĩkw'ũnĩ. Ala twĩ vaa twĩ asi na tũsyaĩte. Na twĩ na andũ na twĩ na syana sya tene, ũkasyaa kamwe, ka kelĩ, ka katatũ, ka kana, ka katano. Wile na syana syaku kekuae. Kwĩkua mũndũ, nĩsĩ kwĩkua mũndũ we. Enda kũtũmĩa that word. Kwĩkua mũndũ ũkelewa mũndũ wakwa nziete no kabila yĩva. No tũsyaanwe katĩ wa makabila maitũ. Wĩthĩa mũndũ onake lakini ndetwĩka ata? Ndekwĩw'a. Nĩenda kwasya ata? Nĩenda kwasya, ĩla tũũmantha syĩndũ, ĩla tũũmantha syĩndũ syĩthĩwe syĩvo, syĩ mbingĩ, nĩ kana ũnĩ waku wĩthĩwe wĩ mũseo, ve angĩ makwĩka ata? Makwananga. Isikani wĩsu. Yesũ ndataĩwe. Yaani nĩneenaa ũvũngũ. Ve angĩ makwananga. Na ĩla ũũmantha syĩndũ syĩthĩwe syĩvo, ũnĩ siendeesye maũndũ menyu kana maisha ma mũsyĩ. Ve angĩ masovote ũndũ ũsu kana ũendee. Kwa ũkatisi ĩla wĩna syana ĩ, we wĩna mbaĩ iilye ata? Etha wĩna syana itano. Etha wĩna syana itatũ silye ata? We wonaa kwaku silye ata? Nĩenda kwasya na Mbula onethe ndaĩ kyamanĩ, Mbula we mwene nĩwĩthikĩte. Yesũ ndataĩwe. Amen. Na ethikĩte nĩ matendo make, nũkwĩw'a ũkũsĩ, ti ta wĩsĩ, ũineenwa. Nũkw'o ala mekuma mũsyĩ nesa maineena ũkũsĩ wa kyaũ? Wa w'o. Nakwa nĩngwĩtĩkĩla ũkũsĩ nũndũ maũndũ ala nĩneekie vaa manendaa o nyw'e. Nalika WhatsApp ya mĩsyĩ ũndũ yĩendee, yu ya WhatsApp yĩendee nesa. Ko kwendaa ngũtavye. Nĩw'o. Kwĩsa ũtavya nene, ĩvinda yavika. Ĩĩ, nĩw'o. O tũkĩte alambĩnĩ, tũkĩte ũthikana. Ndiendaa kũmwĩa atĩ, tũsũvĩe mĩsyĩ. Na ĩndĩ andũ ala methee syamanĩ, mwĩlika va? Ndikĩio kyamanĩ. Ĩvinda yĩĩ nĩ yathe. Ĩvinda yĩĩ nĩ yathe vyũ. Sure, leka kwasya, neka neteele ũnĩ. Nũndũ ũmwe na kũtangĩĩwa, nĩwenda kũtangĩĩwa mũndũ kyama na kũtangĩĩwa. O naku kũtangĩĩwa nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Nũndũ wĩkĩla wĩvenia ũkethĩa mũndũ waku ndeva. Na ũsu ũtelejaa ndevo, kwanya ndei kyamanĩ. Ĩ, nĩ andũ ala mevaa, etha mũndũ ne kyamanĩ, alengawa syĩndũ ilĩ. Etha wĩ kyuu kĩiva, kĩivo, na etha ndwĩ kyuu, ve kĩtheka, nĩ kyai. Nĩw'o. Andũ ma ngoo nzeo, nĩmo manokie mũsyĩ ũũ, manatethya. Andũ ma WhatsApp, andũ ma ngoo nzeo, manatethya wĩa mũseo mũno. Nĩw'o. Na mathiko aya, melile vu na andũ ameva. Anyanyae na atũi na andũ ma WhatsApp group. Thank you very much. Ngai namwathime na mwĩka nesa, na mũyĩkaa oou, lakini tũlikei va? Tũlikei syamanĩ. Nenda kũneena ndeto ilĩ. Mũthũkũmi wa Ngai, mũtavany'a, nĩenda kũsoma o ndeto ilĩ. Nenda mũthũkũmi wa Ngai Solomoni, mwana wa Ndaviti, aandĩkie ndeto ii na kĩtumi. Lakini mũno mũno semba setĩte ũkũũ wa mũndũ, wĩana wa mũndũ, na mwĩkalo wa mũndũ. Lakini nenda kũneena o ndeto ilĩ. Na ndikũthasya o. Father nũkĩte, kinya ngũtavanasya ũvo. Ĩĩ, nĩw'o. Mũsomee o vu mwambĩĩo, na kĩla wende 3, wende. Soma. Soma nĩ mwana. Nasya ve mũtumĩa ũmwe ananeena o ndeto isu o vaa, wakaa mbuo nzaũ. Nĩwethĩa aineena, lilikana Mũmbi waku mĩthenya ya wana waku. Nenda kũthi kũsoma. O na lilikana Mũmbi waku mĩthenya ya wana waku, mĩthenya mĩthũku ĩtanamba kũka, na myaka ĩithengeea, yĩla ũkasya, "Ndi na ũtanu nthĩnĩ wayo." Sua na kyeni na myei na ndata itanamba kũya kĩvindu, na mathweo kũsyoka ĩtina wa mbua, mũthenya ũla Asũvĩi ma nyũmba makatetema, na andũ me vinya makekunamya. Iko vau. Ĩ, asante. Yesũ ndataĩwe. Ũũ nĩ mũthũkũmi wa Ngai na mwana wa Solomon. Mũtavany'a. Sisya, na ndeko nyingĩ kana kanisa waĩ mũtangĩĩe, lakini mwana wa Solomon nĩwe mwandĩka wa ĩvuku yĩva? Nĩwe mwandĩka wa ĩvuku yĩĩ. Nenda kũkwĩa, lilikana Mũmbi waku. Ĩvinda ya myaka yaku, ĩvinda ĩthũkĩte namba kwĩka ata? Kũvika. Ĩsa namba kũvika. Ĩneenea ĩũlũ wa, emphasize ĩũlũ wa mũndũ. Lakini kĩu watĩla kwendaa kũneena. Nĩkaathe ũneenea ĩũlũ wa kyaũ? Nĩwasoma ka mũthya. Nĩwasoma ka mũthya. Nĩko ngwenda. Nĩko ngwenda kũsema keko kakau, na ndivika vau nũndũ ndi mũtavany'a. Kake kwasya atĩĩ, nĩ mũsoa wa 3. Mũthenya ũla asũvĩi ma nyũmba makatetema, na andũ me vinya makĩkunamya, na ala mathiaa mayĩeka kũthia nũndũ nĩ avũthũ. Yesũ ndataĩwe. Kũtetema kũũ ndyĩsĩ ũweta kwĩva. Ndyĩsĩ andũ aa meũwetwa nĩ meva. Aa mekwĩwa moko mekũtetema nĩ kyaũ? Nĩ moko. Nĩ kyaũ? Nĩ moko. Ĩla mũndũ woombiwe nĩ Ngai, ombĩtwe mũndũ mũnini, mpaka kwĩana kwake, mpaka ũkũũ wake. Yo moko maku. Nendaa ũneena ũndũ ĩsu. Amo moko maku. Nĩ ũndũ mwaũ ũtavya Ngai weekie namo? Nĩ ũndũ mwaũ wĩĩa Ngai, neekie ũndũ ũũ, nĩ kana Ngai ambathime? Nĩ ũndũ mwaũ andũ molilikana naw'o? We no ngwati nũkwenda kũneena. Nĩ ũndũ mwaũ Mbula andũ meũlilikana nake? Yesũ ndataĩwe. Mbula e mũthũkũmi wa Ngai. Mũndũ ũngĩ aasya, ve andũ makwatie kũkumĩa andũ tene. Ũkethĩa amwe mona mavikie va? Mavikie kw'o, namo me o va? Na ũũ no kũũja tĩthyo kinyangie mai ma ngitĩ. Ũũ no kyu. Ndũmanye kana wĩ mũndũ, na mũndũ esĩlaa maũndũnĩ kyaũ? Maingĩ. Yo kwĩana kwa mũndũ, ũvwaa nzoka, yu ndũthiendaa vaa nĩ mũthanganĩ. Kwĩana kwa mũndũ, wendaa u, ũkathi u, ũkalũngala, ũkathi u, ũkathi, makaikũyĩnama. Yesũ ndataĩwe. Na ĩndĩ ndienda kũmwĩa, Mbula ena ũndũ wawetwa nthĩnĩ wa moko, nũndũ we nĩwatethisye. Nũndũ kemba ndaatethya, wĩthwa twĩvo. Wĩthwa ona tũnalĩlĩ kyathĩ kĩva. Yesũ ndataĩwe. Eke tũvike vau, ndiĩ mũtavany'a. Ndeto nĩ mbingĩ, nĩ ndaasa. Yesũ syendaa kwa wasa kana andũ maelewe. Nenda kwasya nenda ngũthi nguruvu ya mũthya, nayo nĩ ya mũtũi, atũi, na anyanyae. Atũi. Mũtũi wa mũndũ nĩ kyaũ? Wathi kũvala kĩthekanĩ, wathi kũtũa kĩthekanĩ, wambaa kwaka store, na kyoo. Syĩndũ siana ata? Mũtũi waku nĩ kyoo, nĩ kũ? Kala wĩsĩ. Ĩndĩ atwelangĩtya, ala meva meũveva. Kũla ũkũneena na nene. Sawa, mũthoni wa kĩla. Enda ma Ngai mwĩ aseo. Nĩ aseo. Nakwa nĩ mũseo. Nĩasya nĩ mũtũi. Na nĩ mũtũi, nĩ mbulenie. Vaa no ta kwakwa. Nũndũ mũtĩnĩka numĩtye vaa. Nake akaumya mũtĩnĩka kwakwa. Kĩu tĩyavulana. Yu kwoou mũsyĩ ũũ nĩwĩsĩ. Na mwĩĩtu we nũminie wĩa wake. Na wĩ wonany'o, ala matiala namo meke take. Malea kwĩka o take, mesĩla o kĩthekanĩ. Vai ũndũ ũngĩ. Na mũndũ nĩwe wĩmanthĩaa kĩseo na kĩthũku. Nyie nĩ mũtũi, lakini nĩnĩanene nake. O ũla wĩ vaa, mũsyĩ ũũ nĩ wakwa, na w'oya wakwa nĩ wake. Kwoou, ala maendaa masũvĩe wĩ mwĩkalo. Mwĩĩtu we mwĩĩtu mũnini. Na nĩnoona Nzaluo vaa. Yo Nzaluo isu syaĩtwe kyaũ? Nĩ mwĩkalo mũseo. Na mbua ko ĩtauaa vala yĩtĩtwe. Na we mwĩĩtu wĩthĩendea. Nenyu mwĩseũvye mũsyĩ. Mũseũvye mwĩkalo wenyu. Na nye ndimũtavya nyingĩ nĩvika o vau. Asante. Nĩyose nake ew'e. Ayo, teo ngalonge, saa syakwa syambĩa kũthela, nenda ũlũngw'a vayu. Nenda ũlũngw'a vaa, vathalike kĩvĩlanĩ kyake. Kose mwana ũsu. Nenda kũneenea ma mũthya, nayo nĩ silikalĩ naitũ. Nĩona, nona syana syoka. Mũyũke mũkũne visa, ũyũ ndo vinga. Kana mũyũkĩte va? Ana Steven. Nimeona ma head teacher sana. Mwambie kike. Madam Catherine, please. Madam Catherine, please, you are waiting you. Nĩtũngĩa Ngai mũvea na ndimũkethya kĩwĩonĩ kĩĩ. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ĩĩ, ona ĩla kwĩ maũndũ maito, nĩtũmũtũngĩa Ngai mũvea kwa ma mũsyĩ ala mena kyeva nũndũ wa kũtiwa nĩ mwana, atongoi ma kĩsio kĩĩ, kyengo kya Kĩambanĩ, ala nĩ asyai ma vaa methĩawa vo ta athaithi, ũtongoi wa serikali, nĩngwona PA wa Sebastian na wa MCA vaa, nĩtũtambũa kĩla ũmwe. Nĩosa mwanya nasye Ngai nĩ mũseo. Ithyĩ twoka vaa ta sukulu, ona vala twavika twĩ asele nũndũ wa programs. Nĩngũtũnga mũvea nũndũ nĩtwanewa mwanya wa kũneena. Nasye sukulunĩ wa Kĩambanĩ, nĩtwĩ na syana sya mũsyĩ ũũ, naitũ twĩ atũi ma mũsyĩ ũũ kwa nzĩa ĩsu. Ve kana ke grade 5 na kangĩ ke grade 8. Na kwa kĩtumi kĩu, nĩna mũvea nũndũ wa asyai ma vaa, nau Kĩnyĩlĩ, nũndũ vaa watũie nĩwĩkĩte nesa, na nĩ supporter mũnene wa sukulu wa Kĩambanĩ. Na kwa atongoi onthe ala matũtw'ĩkaa nĩ mũvea. Ĩla kwĩthĩwa kĩĩ, twaĩle ũkwatanĩa, nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa ala manaũngamie na ma mũsyĩ ũũ, na o tondũ kwĩthĩwa na ũneeni, nĩkwewa ve na mwana wĩ sukulu, ũndũ ũsu twĩũnengaa Ngai, nũndũ Ngai nĩwe ĩthe wa ndiwa, na Ngai kwĩsĩla vala ũĩ, ũikiita mũndũ. Kwoou ĩvinda yu yavika, nĩasya tũkethwa twaĩlĩte kũtalwa, o tondũ ũmũnthĩ twatalwa nthĩnĩ wa program ĩno ya kyathĩ kya kumasya ũũmwe wa mũsyĩ ũũ. Mũsyĩ ũũ nĩnĩsĩ amwe nĩ anyanya ma tene, na nĩngũtũnga mũvea nenda kwasya kwa mũsyĩ w'onthe, poleni sana. Na kwa ala manatũaa na mũtũtia, ĩkĩai kana Ngai ena mũvango, ĩvinda ĩla mũnekalile nĩmũnekalile na ma kĩsio kĩĩ, poleni sana. Na atongoi, mũsyĩ ũũ nũkũmwenda, na nĩtũendeea na kũkwatanĩa vamwe. Ngai amũathime. Osai ngethi sya ũkiakisyo kuma Kĩambanĩ Primary School, vala nĩ teacher. Masyĩtwa makwa nĩ Stephen Mwĩa. Na ũla twĩ nake vaa etawa Madam Catherine, nĩwe ũkwete grade 7 and grade 8. Kwoou ala angĩ nĩmamba kũtiwa. Na ũndũ ũsu tweeka nĩ kana wĩthĩe tũinaũngamya system syonthe. Athimwai na Ngai amwonee ũseo. Thank you. Ĩĩ, asanti, asanti, asanti. Babu, nĩ yĩmwe. Ĩĩ, endai mwĩkale nthĩ mwakũna. Asanti. Nditũnga mũvea kwa Ngai, ene mũsyĩ, atũi, anyanya, kanisa, na onthe ala mumie kona kĩvathũkany'o ma Kyuasinĩ, Kandĩtũ, Kalamba, wageni wetu kutoka Nairobi, akina Wanjala, nawatambua sana. Mũtindĩta? Masyĩtwa nĩ Sylvester Mũtũnga Mũtukũ, nĩ PA wa MCA Sebastian kũũ Kĩtĩse Kĩthukĩ Ward. Nĩwandũma ũmũnthĩ nĩete pole syake mũsyĩnĩ ũũ kwondũ wa kĩĩ kĩneethĩiwe. Ethĩwa akwatana mena komitii syĩ nza kwondũ wa wĩa, na kwa kĩu ambĩa nĩmũnenganĩe pole syake, nĩkwĩtha ũndũ ũũ nĩwaumanie, na twoka tetha na ĩvinda na andũ ma mũsyĩ na ndũa twombany'e kyathĩ nĩ kenda ũu wĩthĩwe. Ĩndĩ kĩla kitũ na kĩla kwa kĩla ũmwe ũkie vandũnĩ vaa nĩ ũtetheesya ma mũsyĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩmetĩkĩla ĩvinda yĩĩ na makwata vinya na maendeea. Ĩndĩ nĩngwasya kana nĩtwĩthaa tũthi invest mũno nthĩnĩ wa thayũ. Nĩnoona kana mwĩĩtu-a-asa e mũiitie na akasũvĩwa nĩ kenda wĩthĩe nĩwekala. Na nĩtwonete mathayũ maingĩ makĩsũvĩwa mbaka ona makaumw'a nthĩ ĩno makatwawa nthĩ ingĩ ta India. Mũndũ akakũanw'a mbio nĩ kenda wĩthĩe nĩwatonya kwĩkala thayũ. Angĩ nĩmaendaa ona kwa avoyi, angĩ makai kwao nĩ kenda mekale thayũ. Lakini ũu w'onthe no mana nũndũ ndatĩka ya mũthya mũndũ ũsu esaa o kũtũtia. Kwoou kyakwa nĩ ũmwĩa kana kwa vyovyote vile, kĩla mũndũ ena matukũ ala make na ena ĩvinda ĩla yake, na yavika ndaleothi. Ĩvinda ya mwĩĩtu-a-asa nĩvikie, na ma mũsyĩ twĩtĩkĩlei athi nũndũ Ngai avangie matukũ make meana ũu, na kĩĩ nĩkyo kĩmwaĩlĩte kwa ĩvinda yĩĩ. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ taĩle ũkũlany'a nĩ way forward. Ndekũlwa kana ve mwana watiwa. Kĩla ndonya ũnengana nĩ direction vala ta silikalĩ taĩle ũkwata. Ĩla nĩnaĩ kũĩ natavw'e kana nĩ mwana wa form 2, na mbika vau nũkũnidi ũtethyo. Kũu ithyĩ ta county government nĩtwĩthaa na bursary. Vau nĩvo ndonya ũneenela. Na ũsĩ ũla wĩvo, mũsami ũla twĩthaa nake wa bursary sya county nĩ Kĩmũyũ, na nona ũngama ta cousin wa mũsyĩ ũũ. So, ithyĩ nĩtũtonya kũlwa nũndũ twĩ na andũ aingĩ ma mũthemba ũũ. Lakini atumĩa ma ndũa mũkwatĩanĩe na mũsami ũsu twĩthaa nake na andũ ma mũsyĩ. Ĩla ĩvinda ya kũapply bursary yavika, ninyw'ĩ mũkaapply mũkaete ti Kĩmũyũ. Nĩkwĩtha amwe nĩmeũlea kũapply, na w'o ũyĩthĩa kana ku nĩkaĩle ũkwata ũtethyo, na ũyũka ũtwĩa nĩkaĩle ũtethyo, lakini ma mũsyĩ no mbaka mumĩlĩle kana, mũkatetheesye vala katonya ta kũapply bursary, nĩ kenda yavika koonekana nũndũ Kĩmũyũ nũkesĩ tikanenge bursary. Kwoou kĩu kĩkĩke, na kĩla w'onthe ũtonyeka nthĩnĩ wa atũi na anyanya tũtethye mwana ũsu nĩ kenda eane, nĩ kenda aa ma mũsyĩ makonaa mwĩĩtu woo kwĩsĩla mwananĩ ũsu. Kwoou kĩu nĩkyo tũtonya kwĩka, ĩndĩ tĩvoyanĩe mũno, tũtethany'e mũno mũsyĩnĩ ũũ nĩ kenda makwate vinya. Ti wa katatũ, nĩtĩnavingũie silanga vaa Kĩuku na ũendee na kwĩswa. MCA nĩwambĩa kana tũkĩte ĩvinda ya public participation, kũla twĩtĩasya mĩradi andũ ma Kĩambanĩ, Kasayanĩ na Kĩuku, nĩ kenda kĩw'ũ kĩu kyumĩlw'e kyũke vaa Kĩambanĩ, twĩ public participation, twĩtye mbesa kyetwe Kĩambanĩ. Nditũnga mũvea nĩkwĩtha kya kwambĩla nĩkĩkiwe sola, na oyu nĩkĩũnyuwa Kĩambanĩ. Nĩ kenda wĩthĩe ĩvindanĩ yĩĩ twĩvo, nĩtwatetheanĩsya wĩthĩe mathĩna ala manenangange nĩtwaolanga, na kĩw'ũ nĩkyeethĩwa kĩla vandũ. Kwoou ĩndĩ nĩvika vau, osai vinya, na mumo wa Ngai ũkĩtha nenyu. Asante. Asante. Na kũnũe yĩmwe ya kelĩ. Area Assistant Chief Clerk. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nakwa nĩ mũseo. Na kwoou ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa, nĩtwakomanĩa mũsyĩ ũũ wa Kĩnĩlĩ, no kenda tumasye mwendwa ũũ witũ na tũtiie. Yu kwoou twĩ na ndeto sya kwĩa mbaa Kĩnĩlĩ kana nĩ pole nũndũ wa kũtiwa nĩ mwĩĩtu wĩtawa Mbula, na osai pole sitũ, na mũimanya kana yĩĩ nĩyo, ĩno nĩyo ngasi ya mũthya ya kĩla mũndũ, na kĩla mũndũ nĩkwĩsĩla vava. Kwoou mũsyĩ ũũ poleni sana nũndũ wa kũtiwa nĩ ũmwe witũ. Ndiĩ na ũmanyi mũnene mũno wa Mbula, lakini tio ngũmwona ĩla kwĩ na syathĩ. Yu vaa kwa Kĩnĩlĩ mũndũ ũla nĩsĩ mũno vyũ etawa Mololo, nĩ mũnyanya. Ayuma vaa thama endeka nthĩ ĩtũ, nĩ mũnyanya tũkomanĩte mũno. Ĩndĩ nye vaa kwa Mbula na vaa kwa Kĩnĩlĩ nasomaa na mũtũtia Nthanda. Ũsu nĩwe te kĩlasinĩ kĩmwe kũya Thavu. Kwoou mbaa Kĩnĩlĩ poleni sana. Ũũ nĩ mũio twaĩkiwe nĩ Ngai na nĩtũwĩtĩkĩle ũiliu. So, nĩendaa kũtũngĩa groups syonthe mũvea ila syũkie, na ila sinatetheeisye mũno mũno nũndũ wa kũmbany'a kyathĩ kĩĩ. WhatsApp groups, wale marafiki tulikuwa tunafanya kazi Nairobi na huyu mwenzetu, tunawashukuru sana kwa sababu mlitusaidia sana sana kwa hali na mali. Mungu atawabariki sana. Groups sya kuma kũya Mbuvo Nzaũ, kũya kwa Mololo, Kanthĩtwĩ na mona vava Kathamboni. Aki iu imwe akathĩe mũno nũndũ ũndũ wĩwe mũlĩtu. Nĩtwĩkũelewa vyũ kana vathĩ kyama vava. Lakini inyu mwatũtetheesya, mmetusaidia sana kwa sababu ya kumsindikiza huyu mwenzetu. Yu Ngai amwathime na inyuĩ kinai kĩthanzĩ kĩvoo kĩla ĩvinda. Na ĩkaa yo oou, o ũndũ mwĩkie vaa, ĩkaa yo ũseo kĩla vandũ vonthe. So, Ngai nũnũmwĩka nesa. Yu kyamanĩ, twĩkĩie ũviti. Mũlu no tũneena na andũ aa nĩ kenda wĩthĩe andũ mena tiĩlwa nthĩnĩ wa syama sitũ sya mathiko, na ala matalikĩte nĩmalika. Kwoou etha ve mũndũ ũtialĩte, ũtaalika kyamanĩ, o kwa ndaĩa nalike kyamanĩ. Mr. Muia, nĩ ngũtũngĩa mũvea, na nũndũ yu nũũkie kũkũ tũthũkũme ĩmwe, na nĩtũkũkwatha kũ support. Nĩenda asyai ma Kĩambanĩ o kwa ndaĩa, tũ support mwalimũ, tũtwae syana vaya sukulu, na eka kũtwaa, na tamina ũtwaa syana, twĩneena ona nzama ĩla ĩtongoew'e nĩ mwalimũ, no kenda tũkwatĩanĩe mĩpangonĩ ya sukulu, syana syĩkale sukulu, na ũndũ nĩsĩ Mr. Muia nĩ mwalimũ mũseo, syana ii sitũ nĩsiũsoma, no lasima tĩkakwatĩanĩa na mwalimũ. Kwoou, tĩmũnenge total support, nĩ kenda sukulu witũ wendee, sukulu witũ nĩ mũseo, tienda ũkĩte kũendeea o nesa. So, Mr. Muia, karibu sana. Huku ni nyumbani. Yu kũũ nĩkw'o mũsyĩ kũkũ yuyu. Na yu mũndũ ekaa nesa mũsyĩ kyaũ, mũsyĩ kwoo. Mũndũ ũla wĩ manager wa mheshimiwa, nũkũneena kuhusu, nĩwaneena kuhusu miradi. Yu nyie kyakwa, nũndũ miradi yo nĩ mĩthũkũme nĩ silikalĩ. Yu kĩla kitũ twĩkaa nĩ kwasya ĩ, miradi nĩyĩke ata, nĩyĩsũvĩwe. Yu kĩw'ũ kĩya kĩ vaa kwa Mbĩla nũndũ kĩvo, ĩtina wa kwĩkĩwa sola nĩ silikalĩ wa kaunti. Kitũ nĩ kwamba ũtũmĩe kĩw'ũ kĩtũtethye maũndũnĩ ala maitũ ma kĩw'ũ. Nake yu mũndũ ũla nake wĩ vau ũandĩkĩtwe nĩ nzama nũndũ wa kũsũvĩa kĩw'ũ, atũsũvĩe kĩw'ũ, na ĩsyoka pia atũsũvĩe o ii mbesa sya kĩw'ũ. Yu ndeto ii sya kũtw'ĩka kana mũndũ ũla nũthooasya kĩw'ũ vaa nũendie na mbesa isu katola Ngai, nĩsisotuma tĩsa kwasya miradi. Kwoou, tĩtetheanĩsya na nzama ya kwa Mbĩla pamoja na mheshimiwa MCA, no kenda tĩ make sure kĩw'ũ kĩkĩ nĩkyasũvĩka. At least, yu ona kĩya kya kwa Ĩtumo kĩtw'ĩke kĩkũka kĩĩ kitũ kyamba ũtũtethya, na no kĩthi, kĩĩ no kũthi o kĩkavika o kĩũku. Ve kĩngĩ kĩ vaa kanzo kĩa kĩtawa kya Water Mission, na kĩla kĩngĩ kyumĩte kwa Mũkameni. Siw'ũ ikw'o siĩ. Nenda tĩkĩte kũsũvĩa ii syĩndũ nũndũ syĩ kw'o kw'o. Ngewa ya kĩsomo nĩyaewa, etha ve kana katialĩte, kataneethi sukulu, form 1, kana grade, nĩ grade kyaũ? Grade 8, tiw'o? Grade 7. Yes. Tafadhali nĩkaende. Yu tikanengwe ĩvinda ya mũthya nĩ kenda kaende sukulu. Kwa mwana nĩ kĩlasinĩ. Tikatete kũsumbwa na tinenyu. Tikatete kũsumbwa na tinenyu, timũkũlya mwana emie ũtasoma nĩ kyaũ. Tĩtetheanĩsye tinenyu. Nengĩ Mr. Muia syana na syana ila ingĩ sya form 1 sitwawe secondary school. Kwoou tinenganaa o kyumwa kĩĩ kĩtheu kya mwiso nĩ kenda kana kala katialĩte kaende sukulu. Ngewa ya bursary, manager nĩwaneena. So, ile kitu mimi ningeomba, ndio tusaidie huyu mtoto Esther ambaye mama yake tunamzika leo. Please, mimi nina imani ya kwamba hapa kuna barua, kuna notification inaitwa burial permit, si ndio? So, hiyo, hata kama mtaenda nayo Nairobi, hata kama ni lazima muende nayo Nairobi, hiyo original, tafadhali mtuachie photocopies hapa kwa boma. Hiyo itatusaidia tukifanya attachments kwa kuapply bursaries. Hiyo ndio inatusaidia, ndio mtoto aqualify kupatiwa nini? Bursaries. Hizi ni kuimprove later wa bargaining power. Kwoou yu kana kau nĩkatw'ĩka a total orphan. Sawa sawa. Tutathibitisha aje kama huyu ni total orphan? Hiyo burial permit tukiattach kwa ile form, tutampatia mheshimiwa nguvu ya kusema kwamba huyu anastahili kupatiwa nini? Bursaries. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi, mnapoenda kushughulikia maneno ya fees kule Nairobi ya mtoto, si anasoma St. Anne's Kiboko, si ndio? Sisi pia hapa tutabaki tukikimbizana maneno ya nini? Ya bursaries. Hata kama tushapeana, ikikuja next time, first priority ni huyu mtoto ambaye ameachwa na mama. Nenda nĩvike bunge wa kĩsomo, yu kĩsio kya Kĩambanĩ, twende ina kwĩkĩa mũuo. Vaa nĩ Kĩambanĩ, tiona o tuindo tũnini tũkwatangĩte ta Kĩambanĩ mũno mũno. Twĩna tũng'eli twa mbũi, na no ithyĩ tũũmina ũng'ei ũla wĩ vaa Kĩambanĩ. Tafadhali. Embĩthiwe we yu nĩwakwatiwe nĩ ngewa ya kw'oko kũasa kwa kwosa syĩndũ syene. Yu ti ũndũ ũngĩ tĩka. Nyie ndikwete mũndũ akũnenge, akũĩthye mĩkii, kana ndikwĩka ũndũ ũngĩ. Lakini mĩao nĩ kwosa mũkondo wayo. Neka atĩ nĩnamĩonie, nĩnamĩsoma mũno. Wethĩa nĩngĩ maũndũ mo nĩ maseo. Na nũseo, nũseo mũtheo. Wĩtawa Christine Mũtheo wa Robert. Ũndũ wenda kũweta. Na nguvĩ yu. Ũneenie na akolai. Yasya. Ĩĩ, kanenete. Kanenete. Yasya, ũũ nĩ mwana wakwa wakoma vaa. Anengiwe athũmũe nesa, na Ngai e mũsũvĩe. Asante. TMC, yũke. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ĩĩ nĩ timu ya PMC ĩla Angelina weethiwe kwa ĩvinda yĩmwe ĩthũkũma nayo ta animator. Na tũkie nĩkwĩthĩwa ĩla mweethiwe kũisoma eulogy, nasiwe vandũ va ũsomwa, na matwiwe nĩ nganya na kwa mataanĩsyo kwa vaati. Kwoou eiwe nĩwe wakinyĩlile kũmaanisha kana ndaakĩlanĩlya. Na nĩkyo kĩtumi nĩkwĩthĩwa athũkũmanaa naitũ tũkie, ona maneena ũndũ mũneenie. Nĩkwĩthĩwa memba witũ twasitwile kũmũtw'ĩka na kũng'ama nake ĩvindanĩ yĩĩ. Na nũkie na timu ĩla nĩthũkũmaa nayo, nenda ndithokya onthe, lakini nĩthokya o elĩ ala anene mawetwa masyĩtwa moo, na ĩndĩ tũiminũkĩlya. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. O tondũ Angelina wakwete ĩvuti ĩvinda yĩmwe, tũkie tũkuĩte ala maitũ tũmumaasye mũthenya wa mũminũkĩlyo. Twĩ na ũw'o kana mũthenya witũ no ũũvika, tũmũatĩĩe. Tũende tũkaendee na wĩa ũu ũendie. Masyĩtwa nĩ Patrick Kĩmũyũ, kuma kũya Chuasĩnĩ. Ninye organizing secretary wa parish. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩ Florence Kĩtavi, kuma kũya Kavumbu, nĩ PMC Parish Matron. Tũkie kũũ nĩ kwondũ wa kumaasya Angelina, o ũndũ mwatavw'a aĩ ũmwe katika kĩkundi kĩĩ, na ithyĩ tũyũlawa na andũ maitũ. Kwoou nĩkũlya o kwa andũ ala mavoya, mavoya Angelina mũno, twĩkomana ĩvinda yĩla Ngai wĩtĩta. Angelina, rest in peace. Amen. Asanti. Kũu asu nĩ atongoi ala anene tũthũkũmanaa namo. Syĩtwa yakwa nĩ Simon Mũtukũ, nĩ the moderator, nyie matongoeasya nthĩnĩ wa parish wa Kathonzweni. Na ithyĩ twĩ Angelina nĩwathũkũmie wĩa wake, nũminĩte wĩa wake. Na kwoou nde na ndĩa kũlea ũthũmũa, akathũmũe na mũuo. Kwa andũ ma Kĩambanĩ, na atũi, na andũ ma mũsyĩ, mwe mwĩw'e mwekiakisye na mweosa vinya nthĩnĩ wa maisha menyu. Kwa mwĩĩtu wake, tũmwĩa ĩwe mũkiakisye na tũmwĩa kana tũkũng'ama nake. As the PMC team, nĩtwaĩw'a twakũnĩka mũno, nĩtwaasya. Na kwoou, ti voya mwosu wa Klĩsto katienda kũendeea na ũtũa nthĩnĩ waitũ na kĩla naitũ. Kĩmina kĩndũ kya mũthya, nĩ ma Kĩambanĩ. O ũndũ nĩmwatavisye twĩambĩĩa, na ala angĩ methĩwa maineena, ũsilĩlonĩ mwĩe tũtiĩe Ngai, ti sawa? Ũu wonaa ta wavikie ĩtunĩ mbee witũ, wenda ala wonaa ta makathi, maketha no maketha maitũvingũĩa mũomo kũkũ. Kwoou ũkethĩa na ũyĩkũlya o mwene, ũilyĩ ata nĩ kenda ũneenea mũndũ ũla ũngĩ, sawa? Na tweeka ũu, ũkaĩlya ũnĩ waku. Kĩla kĩvo kyalany'e kyalo kitũ kya kũũ wa nthĩ. Tũitaanĩsya na ala makoma, makome too woo, kũlya too wa kwĩkoma ũilyĩ ata, mũitaanĩsya na too wa andũ ala angĩ. Tũmũkathĩa tũkũnya Yesũ Klĩsto. Tene na tene ũtw'ĩke. Asante, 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 PMC. Kyo weew'a ũndũ? Ĩĩ, kana na too wa mũndũ ũla ũngĩ manya ũla waku ũndũ ũkoma. Wakomea kw'oko ti o sawa. Ĩndĩ mweke ndũnge kyathĩ kwa Father, ka Father karibu. Paa nĩ Kĩambanĩ, na nĩsĩ ndwĩ mweni nũvesĩ. Na kĩĩ nĩ kĩsio kyaku nthĩnĩ wa parish yenyu. Ĩndĩ nĩ karibu sana, mwalimu. Kwaya, kwaya, kwaya. Na kyeni kĩlathela kĩmulĩkĩlae. Kosea Asa na Mwana na Veva Mũtheu. Mwĩai ethe nenyu. Enda ma Ngai mwĩ aseo. Twakomanĩa vaa kwondũ wa kũnengane pole na ũkiakisyo katika mũsyĩ ũyũ. Ĩyumaasya Angelina Mbula, ũla Ngai ũnamwĩtie kwake. Ngai nĩwe mũnengani wa thayũ, na nĩwe wosaa. Atũnengie Mbula Angelina, na nĩwe ũmosie. Kĩendee na ũkatha ĩsyĩtwa yake, kĩitũnga mwĩĩ wake mũthanganĩ. Kĩivoya kwondũ wa ũthũmũo wa thayũ wake. Ngai amũekee mavĩtyo make, nũndũ nĩwe ũnasimbĩthĩsya ngoo sitũ, na akamũnenge kĩanda kya ũthũmũa mũuonĩ wa tene na tene. Katika misa ĩno, nĩnaũtũnga mũvea nĩ kwondũ wa thayũ wa Angelina. Kĩivoya ũkiakisyo ũla waĩlĩte, na ndũkũelewa nĩ yĩko yĩla Ngai wĩkie, na neekie ta Ngai. Katĩ wa nĩ kenda wa mũsyĩ w'onthe wa Kĩnyĩlĩ, Ngai aendee na kũmaathima, akamanenge ngwatĩanĩo na ũlũmu wa mũĩkĩĩo ĩvindanĩ yĩĩ ya kyeva. Nĩ ĩvinda yĩla yĩthĩawa yĩ na motato manene. Mũmaitha nũvikĩaa kũtũ influence kũsũanĩa maũndũ maingĩ ĩũlũ wa kĩkw'ũ. Ngai atũnenge ũlũmu ĩvindanĩ yĩĩ, tũlũlũmĩĩle mũĩkĩĩonĩ. Na tũvoye kwondũ wa mwana ũla watiwa, Ngai amũathime, Ngai amũtetheesye. Ũmũnthĩ tũlilikanaa yĩla Yesũ wanenganiwe kanisanĩ, na aathimwa wĩto wake nĩ Simoni, na atw'ĩkwa na asyai, aetĩka wĩto wake nesa. Mwana ũyũ watiwa anenganwe kanisanĩ. Ngai amũathime, aitw'ĩkwa kĩsomonĩ, avikie kwona na kũelewa wĩto wake, akamũthũkũme Ngai nesa. Mwana ũsu e vo na ala angĩ onthe mailyĩ take me kĩsionĩ. Ngai atũtw'ĩke atũngusye ngoonĩ sitũ kwa wĩyumyo wa ũitw'ĩka syana, nũndũ syana nĩsyo ũnĩ wa society, nĩsyo ũnĩ wa nthĩ, nĩsyo ũnĩ wa kanisa. Kwa nzĩa ya mwanya ũmũnthĩ, tĩvoya tĩtw'ĩka ikundi yĩyĩ ya kanisa ya syana, ya syana sya kanisa, the PMC, ala nĩ ikundi yĩla yĩtũvuĩaa syana sitũ mũsingi wa mawĩto na kũsikwa ndeto ya Ngai. Tũkwatĩanĩe na Admetus, tũkwatĩanĩe na ala makwatie ikundi yĩyĩ kwondũ wa ũvanga syana sitũ, kwondũ wa ũivangĩa mũsingi wa ndeto ya Ngai. Ti vaa ve voka, ona kũla kw'onthe kwĩ kanisa, andũ onthe makanisanĩ makwatĩĩe mũsingi ũũ mũseo wa kũea syana, nũndũ nĩsyo ũnĩ wa society yaitũ. Ngai atũathime kwondũ wa ũtw'ĩkana nthĩnĩ wa misa ĩno, yĩthĩe nĩ ĩvinda ĩseo ya ũkũlilikany'a we mwene maishanĩ maku. Yĩthĩe nĩ ĩvinda ĩseo ya ũkũthingithangya wĩkũlye wĩ va, umĩte va, na ũendete va maishanĩ. Nĩ andũ mekalaa o ĩmwe ndwee, ũteũsũanĩa ĩũlũ wa ũnĩ. Nĩ ĩvinda ĩseo ya ũmũnthĩ Ngai atũlilikanie nthĩnĩ wa kũmwosa Angelina. Nĩ ĩvinda ya ũtũlilikany'a tũsũanĩe ĩũlũ wa maisha maitũ. Au twĩkala twĩ ũkuvĩ na Ngai, nũtũmũthũkũma maitũnĩ maitũ, atũtw'ĩke katika ndeto ila tũsomaa kĩla ĩvinda. Ithyonthe methonĩ ma Ngai twĩ avĩtany'a. Tũke mbee wake tũmũkũlye atũekee mavĩtyo, kenda tũũngamĩte vaa tũivoya, tũikwatĩanĩa, tũkethe taĩlĩte methonĩ make. Kĩla mũndũ avĩndĩsye ngoonĩ kumũla mathaũ make. Nĩkumbũlĩla Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe, nenyu ana-a-ia makwa, nũndũ nĩmbĩtĩsye mũno kwa kwĩsilya, kũneena, kana kwĩka maũthũku, kana kũtia maũndũ ala naĩle kwĩka. Nĩngũvĩtĩsye, nĩngũvĩtĩsye, nĩngũvĩtĩsye mũno. Kwondũ ũu nĩngwĩsũva Maria Mũtheu kĩla ĩvinda yonthe, nenyu alaĩka na atheu onthe, na ana-a-ia makwa. Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe atwĩw'ĩe tei, atũvithe mathayũ na atongoesye thayũnĩ wa tene na tene. Kĩkw'ũ ti mũminũkĩlyo witũ, ĩndĩ mũomo wa thayũ ũtathela. Mwĩai, twelekele na tei ithyĩ andũ maku ala me vaa, na mũno mũno ala ũtũĩkĩĩsye mũio ũũ mũito. Ĩw'a kyeva na kĩmako ngoonĩ sitũ nũndũ wa ũkwĩwa nĩ ũyũ waitũ Angelina. Ũtũtethye na mumo waku nĩ kana twone wendi waku. Tũnenge mũuo na kyeni kyaku, na nĩ kana twone ũkiakisyo nthĩnĩ waku. Nĩtwĩtĩkĩlaa kana kwa kũkw'a na kũthayũũka kwa Mwana waku, nĩwaminie kĩkw'ũ na watũtũngĩa thayũ. We Ngai mũnene na mũsili mwene ũtonyi w'onthe wa ala me thayũ na ala akw'ũ, kwaku ithyonthe nĩtũkaũngama ĩtina wa thayũ ũũ mũkuvĩ wa vaa nthĩ, tũnengane ũtalo wa mawĩa maitũ. Nĩtũkũvoya na wĩnyivyo wĩtĩkĩlye ngoo sitũ itonye mũno nĩ kwona kĩkw'ũ kĩĩ, na ĩla tũũthika mwĩĩ wa ũyũ mũthũkũmi waku Angelina, Twĩthĩwe twĩlilikana ũvũthũ witũ na kĩkw'ũ kitũ o ta ũu, na nĩ kana tũyĩkala wĩanĩ waku mavinda onthe vaa ĩũlũ wa nthĩ, tũtonye ĩtina wa kwĩvĩta vaa kwona ũsilo wĩ tei na kũtana naku ũtanunĩ wa tene na tene. Kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ ũla ũtũaa na ũsumbĩkaa naku, na wĩ ũtheu Ngai ũmwe kwa tene na tene w'onthe. Twĩw'ei ndeto ya Ngai, twĩke mĩĩ. Mathayũ ma ala alũngalu me mokonĩ ma Ngai. Maikakwatwa nĩ thĩna nongi. Methonĩ ma andũ atumanu, andũ asu monekaa ta makwie, na kĩkw'ũ kyoo kyatalilwe ta ũthĩny'o. Kũthi kwoo kuma vala tũĩ kwonekaa ta wanangĩko. Ĩndĩ ũw'o nĩ kana andũ asu me mũuonĩ. O na vala andũ monaa andũ asu ta makaniw'e, andũ asu mai na wĩkwatyo mũlũmu kana maikakw'a. Makaniw'e o vanini, ĩndĩ makakwata mũthĩnzĩo mũnene. Nĩkwĩthĩwa Ngai amatatie na oona maĩlĩte kũtw'ĩka make. Amatatie ũndũ thaavu ũtatĩawa ĩikonĩ ya mwaki, na ametĩkĩla ta nthembo ya kũvĩvw'a na mwaki. Yĩla ala alũngalu meethĩiwe mainengwa mũthĩnzĩo, makatisatisa. Makanyaĩĩka ta ngala sya mwaki syĩ nyekinĩ mbũmũ. Makasumbĩka nthĩ na kũtongoew'a na kũtongoesya andũ. Nake Mwĩai akamasumbĩka tene na tene. Onthe ala mamwĩkwatasya makamanya ũw'o wake. Na ĩsu nĩ ndeto ya Ngai. Tũmũtũngĩe Ngai mũvea. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. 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 Mwĩai nĩwe mũĩthi wakwa, ndikaĩwa nĩ kĩndũ. Nũndĩthĩasya isesinĩ syĩ nyeki ya vuvĩ. Nũndongoeasya ũtee wa kĩw'ũ kĩkilĩtye ki. Nũmbukasya ngoo yakwa. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nũndongoeasya nzĩanĩ sya ũlũngalu kwondũ wa syĩtwa yake. Ĩĩ, o na ngavĩtĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ndikakĩa ũndũ ũthũku, nĩkwĩthĩwa wĩ vamwe nakwa. Mũnzyũ waku na ndata yaku ningiakiasya. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nũmbalanĩlasya mesa mbee wa amaitha makwa. Nũmbakĩte mũtwe wakwa mauta, kĩkombe kyakwa nĩkyusũĩte, na nĩkĩkwĩtĩkanga. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nĩngatĩnĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na na tene. Nĩngatindĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nĩngatindĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Nĩngatindĩka nyũmbanĩ ya Mwĩai tene na tene. Ĩsomo ya kelĩ. Twĩsoma kuma valũanĩ wa mũtheu Paul kwa Athesalonika wa mbee, kĩlungu kya 4, mũsoa wa 13 kũvika wa 18. Na nĩ ĩũlũ wa kũka ĩngĩ kwa Mwĩai. Mbaitũ, nĩtũkwenda mũmanye ũw'o ĩũlũ wa ala maminĩte kũkw'a, nĩ kana mũikethĩwe na kĩmako ta andũ ala mate na wĩkwatyo. Nĩtũĩkĩĩaa kana Yesũ nĩwakwie na athayũũka, na kwoou nĩtũĩkĩĩaa kana Ngai akaete vamwe na Yesũ ala makwie mamũĩkĩĩe. Kĩla tũũmatavya yu nĩ ũmanyĩsyo kuma kwa Mwĩai. Ithyĩ ala twĩ thayũ, ala tũkethĩwa tũtiele ĩvindanĩ ya kũka ĩngĩ kwa Mwĩai, tũikathi kũmũkomana mbee wa ala maminĩte kũkw'a. Nĩkwĩthĩwa Mwĩai mwene akatheea kuma ĩtunĩ na wasya mũtũlu na kwĩtana mũno kwa mũlaĩka ũla mũnene, na wasya wa soo wa Ngai, na ĩndĩ ala makwie mamũĩkĩĩe Klĩsto makamba kũthayũũka. Nĩvo ĩndĩ ithyĩ ala twĩ thayũ, ala tũkethĩwa tũtiele, tũkoswa vamwe namo mathweonĩ, tũkamũthaũe Mwĩai yayayanĩ. Kuma vau, tũkeethĩwa vamwe na Mwĩai tene na tene. Kwoou ĩndĩ, kiakianasyai na ndeto isu, ndeto ya Ngai. Tũũngamei kwondũ wa ũvoo mũseo. Nũndũ kũũ nĩkw'o kwenda kwa Asa, kana kĩla mũndũ mũsiasya Mwana na kũmwĩtĩkĩla ethĩwe na thayũ ũtathela, nakwa ngamũthayũũkya mũthenya wa mũminũkĩlyo. Mwĩai nĩ mũseo ĩvinda yonthe. Twĩsoma ndeto ya Ngai, twĩsoma ũvoo mũseo. Aũme ala mekĩĩte ngovia maume. Aũme ala mekĩĩte ngovia maume. We are speaking the word of the Lord, it's not our word. Kwoou, tũnengei ndeto ya Ngai ndaĩa, ala mekĩĩte ngovia kwa heshima yĩu ya ndeto ya Ngai, maumye ngovia. Mwĩai ethe nenyu. Twende ũvoo mũseo ũtondũ wandĩkĩtwe nĩ mũtheu Mathayo. Twĩsoma Mathayo kĩlungu kya 24, mũsoa wa 36 kũvika wa 44. Mathayo kĩlungu kya 24, mũsoa wa 36 kũvika 44. Vai mũndũ o na ũmwe wĩsĩ mũthenya kana saa wa mũminũkĩlyo, o na alaĩka ma ĩtunĩ vamwe na Mwana mayĩsĩ. No Asa e weka wĩsĩ mũthenya ũsu. O ũndũ kwailyĩ ĩvindanĩ ya Noa, now'o kwĩthĩwa kũilyĩ Mwana wa Mũndũ ayũka. Ĩvindanĩ yĩu, nthĩ ĩtanamba kũvw'ĩkwa nĩ kĩw'ũ, Andũ nĩmaĩsaa na kũnyw'a, na nĩmatwaanaa na kũtwawa, kũvika mũthenya ũla Noa walikile ngalawanĩ. Mayaamanya kĩla kyaendee kũvika kĩla kĩw'ũ kingĩ kyooka, kyamavw'ĩka onthe. Ũu now'o kũkethĩwa ĩvindanĩ yĩla Mwana wa Mũndũ wĩũka. Ĩvindanĩ yĩu aũme elĩ makeethĩwa mũũndanĩ, ũmwe nũkoswa na ũla ũngĩ aitiwa. Aka elĩ nĩmakethĩwa maithiĩa ĩvianĩ yĩmwe, ũmwe nũkoswa na ũla ũngĩ aitiwa. Kwoou ĩkalai mwĩyũmbanĩtye, nũndũ mũyĩsĩ nĩ mũthenya wĩva ũla Mwĩai wenyu ũkoka. Ĩndĩ manyai ũũ, kethĩwa mwene wa nyũmba nĩwĩthĩawa esĩ saa ũla kĩng'ei kĩkũka, ĩkalaa asalukĩtye na ndakĩeka kĩtũle nyũmba yake. Kwoou o nenyu ĩkalai mwĩyũmbanĩtye, nũndũ mũyĩsĩ, nũndũ Mwana wa Mũndũ akooka saa ũla mũteũtalĩlasya. Ũvoo mũseo wa Mwaitũ Yesũ Klĩsto. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ũu twakomanĩa vaa ũmũnthĩ, tũendee na kũtanĩa thayũ wa Angelina. Nasya, mũnengani wa thayũ no ũmwe, na nĩ Ngai. Na ũla wosaa thayũ no ũmwe, na nĩ Ngai. Ũla wosaa thayũ wa mũndũ ũngĩ ethĩawa ekĩte thavu nene. Na Maandĩko Matheu nĩmaĩtye na makaweta kĩla waĩle kwĩka. Na kwoou ũmũnthĩ twĩ vava kwondũ wa ũkwatĩanĩa. Twĩsĩ Ngai nĩ Ĩthe witũ, na nĩ Ĩthe witũ ithyonthe, na nũtwendete, na nũtũsũvĩaa kĩla ĩvinda. Atũtavya mathayũ maĩ ũlũngalu me mokonĩ make kĩla ĩvinda. Na ala matesĩ mũvango wa Ngai, ĩla moona mũndũ akĩthĩna, mũndũ akĩwaa, mũndũ akĩkw'a, mũndũ ayĩĩa, mayĩeleawa. O na ti aseo, na ũũ ũmũnthĩ, ĩla woona mũndũ atiĩtwe nĩ mũndũ wake, nũkwona ayĩĩa, no ũeme kũelewa ũndũ mũndũ ũsu ũnũkwĩw'a. Lakini ĩla wavikĩĩwa we mwene, nĩw'o wĩw'aa. You might not feel what someone is feeling, but ĩla we mwene wavikĩwa, nĩw'o wĩw'aa. Maasya ũndũ kambaa katakwetwe, kakwatwa tiw'o kekaa ata? Kambaa. Ũtonya ĩtha wĩ na mĩtũkĩ ya kũneena, na kũneena, na kũneena. Lakini ĩla wavikĩwa, that's the time utalia na jicho moja. Nũndũ wa kwĩthĩwa kĩndũ kĩla kĩ vata mũno nĩ kũelewa na kũĩkĩĩa. Na kĩĩ nokyo Ngai wendaa we mwene tũĩkĩĩe, na tũtavye o nesa kana ithyĩ tũmũĩkĩĩaa na twĩtĩsye nĩ Ngai. Nĩtwĩsĩ kana mothayũ maitũ me mokonĩ make, na tũi na kĩũũyũ. Nũtũtiĩwa ĩla tũkũthĩna, ĩla tũendee na kwĩw'a tũikũnĩka, na yu tũtiĩtwe nĩ Angelina, ala ma mũsyĩ, mwana wake, na ala angĩ onthe nĩmeew'a ũndũ ũsu ũmakũnĩte ngoonĩ ta andũ. Ũsu nĩ ũndũ wa kawaita ta twĩ andũ, nũndũ mĩĩ ĩno tũkuĩte nĩ mĩĩ yĩthaa na wonzu, wonzu ũla ũtonya ũvikĩĩa kĩkw'ũnĩ na kũsyoka mũthanganĩ. Wonzu ũsu nĩtwĩũsindaa na mũĩkĩĩo, na nĩ ũndũ wa kawaida kũtw'ĩĩkana na kwĩkĩanĩa vinya ũndũnĩ ta ũyũ. Nũsĩ nĩw'o mũvango wa Ngai, aitwĩa twĩkalany'ei ta andũ masyaanĩw'e, kũtw'ĩĩkana twĩ ĩmwe na ala mekũĩa, kũtana ala meũtana. Ĩvindanĩ yĩĩ twooka vaa nũndũ wa kũtw'ĩĩkana na kũmatw'ĩĩka ma mũsyĩ ũyũ. Nũndũ ta andũ nĩmeĩw'a ũndũ mũndũ waĩle kwĩw'a atiwa nĩ mũnyanyae wake. Twĩenda kũmea nĩ pole, Ngai e vamwe nenyu, Ngai nũkũmũtw'ĩĩka, na Yesũ Klĩsto nĩwe ĩthe wenyu. Ngai nĩwe ĩthe wenyu. Ngai nĩwe kyeni kyenyu. Ngai nĩwe mũkiakisya wenyu, mũikathi vandũ vangĩ. No Mwĩai we mwene twĩawa, nowe ĩthe wa ndiwa, nowe mũũme wa syana ndiwa, na nĩwe ũlindaa mwanya ũla wa ũla watiwa. Vai ũngĩ ũlinda, no Mwĩai e weka. Wosei mwanya, Ngai amũtw'ĩke mokonĩ maitũ twĩmũkiakisya. Na ĩndĩ kyatavw'a tewa Mbula wa kelĩ nĩ kana nĩ wũmĩĩsyo wa mathĩnanĩ. Mwandĩki ũũ wa ĩsomo yĩĩ ya ũĩ enda ũtwĩa, ithyĩ ta twĩ andũ nĩtwĩw'aa ta tenda kũvetanga mathĩna. Nĩtwĩw'aa ta tenda ũsiĩĩa kũthĩna. Lakini ona tĩkaya tũyenda, suffering will be there till end. Yesũ Mwana wa Ngai nĩwookie na ookĩtwe ũtwovosya. Na wovosyo ũla wookie ũtwovosya ndwaĩ wovosyo wa ũvetanga mathĩna. Waĩ wovosyo wa ũtwony'a a way, a system ĩla ĩtonya ũsinda Ibilisi nayo. Ketha nĩweesĩ nũseo kũvetanga mathĩna, twĩkalae vate mathĩna, etha eekie ũu. Lakini ũndũ ndaaũka kwondũ wa ũvetanga mathĩna, ookie kwondũ wa ũtwony'a a system, nzĩa ĩla ĩtonya kũtũtetheesya ũsinda mũmaitha, na nĩyo watũnengie. Ũmũnthĩ mwandĩki ĩsomo ya ũĩ aitwĩa ĩndĩ kana nĩtĩtatawa, na ũtato witũ wĩthaa wĩ mũvũthũ, ũndũ thaavu wĩkĩawa ikonĩ katatwa, nĩ kũtwĩa kana mathĩna maketha me kw'o, na nĩmo nzĩa ya kũthi ĩtunĩ. Na Mwana wa Ngai ookie nĩ kwondũ wa ũtũthesya, na ndatũtheasya oou oou kĩtumbo. Atũtheasya ũndũ thaavu ũtheaw'a nĩ mwaki. Kĩu tũmwĩtaa the sanctifier. He sanctifies. He burns sin. Na thaavu yĩvĩvw'a ndĩvĩvaw'a andũ matanĩte. Thaavu yĩkĩwa iko wĩthaũka vayĩthaa ve mũyo. Kũu naitũ ũmũnthĩ ĩla Ngai ũnũũvĩvya thaavu kana mawonzunĩ, vayĩthaa ve ũtanu. Ũtũkũmĩw'a ũmũnthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya kyeva, nĩ ĩvinda yĩla yĩtalea kwĩtha yĩ vo. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kĩu nĩ kĩthyomo kya ũtwĩa, aa nĩ maũndũ methĩawa mekw'o na tũmose ta ũvoo wa Ngai, ta mũvango wa Ngai. Tene yĩla mũndũ mũka waitava, akaitava myei 9, na yĩla mũthenya wavika wosyaa, vethaa ve kwina mbathi sya Aleluya, vethaa ve mũyo, vethaa ve kyaũ? Vethaa ve kyaũ? Mũndũ ayĩĩa na yĩw'a woo mwingĩ, lakini ĩtina wa woo vethaa kyaũ? Vethaa ve ũtanu, na mwana aisyawa. Kwoou kĩla tendee na ũtavw'a nĩ kya mũthemba ũsu. Ĩvindanĩ yĩla twĩw'a twĩ na wũmũ, twĩ na kĩmako nũndũ nĩtũtiiwe, kũĩa, nĩtwaisye, nĩtwĩkie ata, mathĩna asu methaa me kw'o. Ĩndĩ asu nĩ mathĩna mailyĩ ta ala mathĩnawa nĩ mũndũ mũka ayaonya. Ĩtina wa kũonya, ĩtina wa mathĩna asu vethaa ũtanu. Kũu naitũ ũmũnthĩ ĩtina wa suffering, ĩtina wa human suffering, ĩtina wa ũkua ngelany'o, ĩtina wa kũwaa, ĩtina wa kũkw'ĩĩwa, ĩtina wa kwĩka ata, vau ĩtina ve ũtanu. Twatw'ĩthe na ũkiakisyo wa mwanya, twose vinya, twĩyĩkĩe kavyũ ũkũlĩ. Yesũ atwĩaa nĩ kenda tũkwate ũsindi, twose ngelany'o sitũ, twĩyaĩkye na twĩkua tũmũatĩĩe. Na ũla ũnũkũmĩĩsya kũkw'a nginya mũthya ve ũsindi. Ũmũnthĩ nĩ ũndũ wa kũtwĩa kana ĩĩ nĩ nzĩa yĩ vinya. Na enda nĩtwenda ũthi ĩtunĩ, no nzĩa ĩsu ya kũũmĩĩsya na ũkwata ũsindi. Tene vaa ngaelya ũkũlya ũla ũkwenda ũthi ĩtunĩ, no ketha kĩla mũndũ akokĩlya kw'oko. Lakini ngetha ngakũlya ũla next nũũ? Noĩtha vate mũndũ ũkĩlya kw'oko. Ngosa wia vaa ũu, na ndikwata na kw'oko na ndikũlya, nũndũ ĩtwĩsĩ ũũ nĩ ve ũla ũendete ũnĩ after ũyũ, na ndĩvuta ndĩyasya, ũla ĩwia yu yĩũthi ũvwĩla mũtwe, nĩwe next. Ũu, ũu, na ndivuta. Yũke, yũke ngalĩko ĩsu, na ngalĩ ĩa. Ũla yũvwĩla ũu, nĩwe next. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩkĩ mũndũ ũtenda ewe nĩwe? Kya mũthemba ũsu. Kũu nĩ kwasya, ekai twose ũkiakisyo wa w'o wa mwanya wa mũsyĩ ũyũ. Nũndũ wũkie mũsyĩ ũyũ, ũũ nĩ ũkooka kwongĩ, na ũke kwongĩ. Na ĩla wooka kwaku, wenda o naitũ tũke tũkũkũkiakisya. Yu na ĩla wooka kũũ neena ndeto sya ũkiakisya, mbona yaĩla. Mwĩai nĩ mũseo. Na ĩndĩ ĩtalilikanw'a ĩngĩ teewa kana mwĩai akooka, na ayũka, akooka kwĩsĩa andũ ala mavikie kũmĩĩsya nginya ndatĩka ya mũthya. Na tena tũkiakianĩsya na ndeto sya kwasya kana Yesũ akooka, na akooka oka ũtuva andũ aseo, na ala athũku o na kũmanenga kĩvĩo kyoo. Teo twooka tũkakomane na mwĩai vaa yayayanĩ, nĩkũmaanisya kana tũkaendee ĩtunĩ tambĩte ũtia mwĩĩ ũyũ. It's a clear indication. Mũtheu Paul aitwĩa, nĩw'o tũkaendee ĩtunĩ, lakini tũikathi na mwĩĩ ũyũ. Ona andũ malea kĩkw'ũ makakw'a. Nĩ ĩtina wa kũkw'a tũkathi vala ve the judgment. Ũmũnthĩ nasya andũ nĩmendaa ũvetanga maũndũ ala me na kĩũũya and all that. Mũndũ nĩwanangaa mũsaala wake, maisha make, malĩ yake, aimantha kĩla kĩũmũetee mũuo. Lakini ndatĩka ya mũthya, kĩla ũkũlea kĩisaenda kĩvo. Kwoou nĩ kĩthyomo kya kwasya, ekai twose mwanya tũmanye kana nzĩa ya kũthi kwa Asa nĩ nzĩa ya kwĩtĩkĩla mathĩna na kwĩka nesa. Ũmũnthĩ ona mũndũ akesiĩĩa ata? Saa wake wavika ndaema kwĩka ata? Ndaema ũthi. Ona ũkesiĩĩa ata? Ona ũkekĩa security yĩana ata, kĩilyĩ ata? Ona malĩ yĩkĩvĩta na power yĩilyĩ ata? Sua wavika, nĩwavika, na maũndũ mailyĩ ũu. Kĩthyomo kya mũthemba ũsu. Kwoou nĩ kwasya kana ekai tũkiakianasyae na kwasya kana nĩ nthĩnĩ wa maisha maitũ vala tũtw'ĩkanaa, ũmwe akamanthĩa ũla ũngĩ na ũla ũngĩ akamanthĩa ũla ũngĩ. We are brothers and sisters. Let us journey together. Ti andũ mailyĩ ma kĩetea kĩmwe maĩle ũlũka me together. Ti andũ ma kĩsio kĩmwe, andũ me vandũ vamwe. Na ithyĩ twaĩle ũtetheanĩsya ũmwe kũmanthĩa ũla ũngĩ vala waĩle ũthi. Ũmũnthĩ tũivoya kwondũ wa Angelina, tũmanye kana tũendee na ũlilikani wa ũmũnthĩ maisha maitũ twĩkalĩte ata. Twonakaa namna gani? Naw'o ũmũnthĩ twasomewa eulogy ya Angelina ĩ, ũmũnthĩ yaku ĩkasoma ĩthew'a ata? Ũmũnthĩ vau twooka umaasya Angelina na ũtanu, na vaa eneena twĩtane na tũthina. Ũyu tũkavikĩĩa nĩ kwaku ĩ, twasya ata? Tũka na ũtanu, kana twasya katĩĩai katanamba kũamũka? Yĩkũlyo na yĩsũngĩa. Twasya tũkomanie saa 8 kana twasya tũkomane kwakya tene, ndakasyoke? Nĩ ĩkũlyo waĩle kwĩkũlya we mwene na ũyĩsũngĩa ũndũ ũla waĩlĩte. Nũndũ kũũya ĩla kũkaendwa, mũndũ akaenda ĩkala nthĩ atalĩĩlwe mathavu make, moseo make ala weekie, nĩmo makatuma alika vau. Kwekũlya ũmũnthĩ, kuma vala ũvikĩte yu, vala wĩ, wĩkĩte ata? Ũmũnthĩ so ũkavũvwa nũũthi kana nũũtiwa? No ũmũnthĩ now'o wĩsĩ ĩthavu na yĩũndũ yĩla yĩtonya ũtuma ũthi mwakinĩ, now'o ũyĩsĩ. Ũmũnthĩ ĩkũlye ngoonĩ yaku we mwene, nĩ kyaũ kĩla kyaĩle ũkũkũna vaasa na Ngai? Nĩ mĩkalo yaku, mĩendele yaku, nĩ tavia syaku, nĩvailyĩ ata? Nĩ kyaũ? Ũmũnthĩ twĩ o tũmanthe maisha maitũ, na mũndũ nĩwe ũkwĩmanthĩa visa yake. Nĩsĩ mwatavw'a syĩndũ mbingĩ vaa ũmũnthĩ sya mĩkalo, sya maisha, syaĩle ũtũtetheesya twĩkale nesa. Tũineena ndeto ya Ngai, nĩtwĩsĩ kana kanisa syĩ vo. Ĩkũlyo we mwene, wĩ vaa nũendaa kanisa? Nũendaa vala ve andũ ma wendo mũseo? Wĩ nguluvunĩ ya mũthemba mwaũ? Na kĩthyomo nĩkyo kĩu. Ĩĩ nĩ ĩvinda yĩmwe yĩla Ngai ũtũnengae mavuso maseo ma ũkũlilikany'a wĩ mũthanga, waumie mũthanganĩ na ũkasyoka mũthanganĩ. No mũnthĩ ũkew'a ũtisi nĩwatisa na soo nĩwavũvwa, wĩkũlya wĩenda va? Akamba maisye mbaa ngeka meekie ata? Ĩĩ, ndũkende ũtw'ĩka mbaa ngeka, ũkasya, "Ngaendaa kanisa ũnĩ, ngaenda ũvĩndũa mũtwaano ũnĩ, ngaenda ũvĩndũka ũnĩ, ngathi kumbũla ũnĩ, nganya ngaenda wekania nake ũnĩ." Vai kĩndũ kĩtawa ũu. Ũsoo ũkavuvwa ũmũnthĩ, ũthi kũilyĩ ũu. Ĩvene nesa, Lucia, wĩ vala ũstahili katika situation ĩla wĩ. Na Na kĩthyomo kĩĩ nĩkyo Ngai nũtũtavya. Mathayo nĩwatũlilikana nesa, atwĩa, ũmũnthĩ vai mũndũ wĩsĩ mũthenya wa mũminũkĩlyo nĩ wĩva. Ona Yesũ Klĩsto ndeesĩ, ũla nĩ Mwana wa Ngai, akyũi. Na kwoou kĩla kĩvo nĩ kana ũmũnthĩ etwĩa kĩla mũndũ eke kĩla waĩle kwĩka. Instructions syĩvo. Kĩla waĩle kwĩka, tiga twende ĩkanisanĩ, twendane, twekanĩe, twĩke maũndũ ala maĩlĩte, twĩkalei nesa. Maũndũ asu mo tũũtavw'a, taema kũmeka, vai shortcut. Na nũndũ wa kwĩthĩwa ndeto ya Ngai yĩtwĩa, ona ĩvinda ya tene Ngai ayananga nthĩ na kĩw'ũ kya Noa, vaĩ o kĩtumi kya andũ malikĩtwe nĩ maũndũ ma immorality, andũ malikĩtwe nĩ disobedience, andũ malikĩtwe nĩ kũvũthya maũndũ ma Ngai, na andũ ma Ngai kũvũthw'a, na angĩ kũawa, na angĩ kwĩkwa maũndũ ala mataĩla, na makolwa nĩ Ngai, na Ngai avanga kũ wipe out mbeũ isu nthũku, na avangie kũ wipe out mbeũ isu nthũku na mbua ya Noa ya kĩw'ũ. Na nũndũ andũ maĩ na kĩvũthya kingĩ, Ngai atũma Noa ũkatavya andũ asu mamũtetheesye kwaka ngalawa, ũla ũketĩkĩla akoovow'a. Na andũ nũndũ mausũwa nĩ kĩvũthya, makausũwa nĩ pride, makausũwa nĩ mawendi, mamũumanga, makamũthekeea, makamwĩta masyĩtwa onthe mathũku. Ũmũnthĩ now'o kũilyĩ. Even today it is like that. Na this time is even 10 times, it will be 10 times than kĩw'ũ kya Noa. Na ũmũnthĩ the immorality is even more than 10 times ũndũ andũ ma ĩvinda ya Noa mavyaĩ. Watu wamekuwa wabaya today. Watu wameingia kwa giza. Watu wamemwabudu shetani. Watu wameabudu mali, wameabudu vitu nyingi. This is not something, ĩĩ ti kĩndũ tũũneena out of the blue. Kĩla mũndũ nĩwĩthene, ona syana, ona andũ ma mũika, kĩla mũndũ nĩwene ũndũ andũ malikile ũimonĩ. Na kĩla kĩndũ kyonthe kyaĩ. Ũmũnthĩ ndeto ya Ngai yĩsomwa, wĩw'a ũkombwa. Wĩtavya andũ kĩla kyaw'o, mew'a ũkũkomba. Mew'a ũkwĩa nũũtũmboo. Mew'a ũkwĩa katĩĩa nũũtwanangĩa design. Nũũtwanangĩa masaa tenda ũthi ũcelebrate. That was the time how they behaved ĩvindanĩ ya Noa, it was like that. Na ũmũnthĩ it is worse. Nĩmũkwĩw'a mathangũnĩ, mũkew'a mĩtandaonĩ, mũkew'a kĩla vandũ vonthe, ũndũ andũ maendee na ĩka syĩndũ ila syĩkwĩka, ingĩ itawetwa in public, syĩndũ nthũku mũno, ingĩ sya kĩkw'ũ, maũndũ ma ũimonĩ. Ũndũ andũ mavũthisye kanisa, na mamĩvukya, na meeka maũndũ maingĩ mataĩla. Yesũ Klĩsto ũmũnthĩ enda ũtũtavya kĩndũ kya mũthemba ũsu. O ũndũ kwavw'a ĩvinda yĩu nĩw'o kũilyĩ ũmũnthĩ. Na tatavw'a nesa ki, tweewa, ona tũyĩsene, hatujui jirani zetu, hatujuani, ndwĩsĩ mũtũi waku. Na Aswahili matwĩie, kikulacho kinguoni mwako. Tumeambiwa hivyo. Kĩtumi nũndũ teewa, ona Yesũ ayũka, andũ maketha ona matesene. Nũndũ wa mawendi, nũndũ wa mĩkathĩĩo. Tatavw'a aũme elĩ, aũme elĩ mayĩĩma mũũndanĩ ũmwe, ũmwe akooswa, na ũla ũngĩ aitiwa. Nũndũ mayĩsene, mũndũ ũsu ndesĩ kana ethũkũma na mũmaitha wake. Ajui up to the last minute. Ũmũnthĩ ũkĩendeea. Mũndũ mwĩkalĩte ĩmwe mwĩthekany'a, ĩla ĩngĩ the next minute anakuchinja kama mbuzi. Nĩw'o kana ti w'o? Mũndũ ũla mũthekany'a inamaanisha hatujuani. Kwa sababu gani? Tumemwasi Mungu. Yesũ kĩla ĩvinda atindaa aneenete mwĩao mũnene wa wendo. Ũmwenda Ngai na vinya waku w'onthe, na kĩlĩko kyaku kyonthe, ũmwenda mũtũi ũndũ wĩendete, na hadi wa leo hatujuani. Ndiposa unasikia watu wanamalizana. Andũ kũminana, kũumangana, kwĩkana ata ũndũ wa mũthemba ta ũsu. Na tamina kwĩka ũu twĩthi kanisanĩ. Mwĩĩ wa Klĩsto, amina. Tunafikiria tumejificha. God knows our hearts. Ngai nĩwĩsĩ ngoo sitũ, na nithyĩ tũketwa mũkenga. Ĩ? Ĩtina wa maũndũ asu tweeka, mwĩĩ wa Klĩsto, amina. Tũendee na ĩyosa kĩumo. Kwoou ũmũnthĩ is an instance. Today is an incident. An instance ya today. Kila mtu afikirie rohoni mwake. Wĩthĩĩtwe ũvw'a ata? Wĩthĩĩtwe ũkungĩe mũtũi waku? Wĩthĩĩtwe ũthĩka masavu ma ũmina mũtũi waku? Wĩthĩĩtwe wĩvana mũtongoi wa kanisa? Wĩthĩĩtwe watanga mũndũ mũsukuti mũseo? Kumbe ndani yako uko na mabaya. It's up to you. Ni wewe na Mungu wako. Utasimama mbele yake, useme mabaya ambayo umefikiria juu ya jirani yako. Ũmũnthĩ nĩ ũndũ wa kwasya, it is now or never. Mũndũ emanthĩe vala vaseo, na nzĩa ya kwĩmanthĩa vala seo, you need kũtinda tũtavĩtw'e. Kũvikĩa vau ũmũnthĩ vai mũndũ ũtesĩ kana kwĩ Ngai. Kũvikĩa vau vai mũndũ ũtesĩ kana Ngai asyaa twendane. Ũmũnthĩ vai mũndũ ũtesĩ kana kwĩ mũndũ wetawa Yesũ. Hakuna, hakuna mwenye hajui. Kila mtu anajua. Wakati mwingine huwa tunajifanya hatujui. Tunajua, ũmũnthĩ vai mũndũ ũtesĩ kana kwĩ Ngai. Vai mũndũ ũtesĩ kana kwĩ kanisa. Vai mũndũ ũtesĩ kana Yesũ nĩwakwie. Vai mũndũ ũtesĩ kana Yesũ nĩwaisye tũkue ngelany'o. Hakuna mtu ambaye hajui. Na nĩkyo ũmũnthĩ ũnũũtwĩa, tũmũmanye, tũmũsyokee. Etwĩa tũtembũe ngoo sitũ. Ti kũtembũa ngũa. Turarue roho zetu, sio mavazi. Atusamehe, tumrudie Mungu, atutakase, atufanye watoto wake. Yesũ no nzĩa ĩla yĩkw'o. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Na twĩwa okaa ta kĩng'ei na akooka ta kĩng'ei. Mũndũ ũla wĩsĩ ũtonya ũmanya kĩng'ei kana ĩtũkĩte ũtũla nyũmba yake ekalaa asyaĩĩsye. Na nũndũ ũmũnthĩ mũthenya ũla wa mũminũkĩlyo ũkĩte ta kĩng'ei na akoka ta kĩng'ei, kila mtu aiandae, kĩla mũndũ eyũmbany'a. Na kwĩyũmbany'a kũseo nĩ kũthi kanisa, kumbũla mathaũ maitũ, kumya nthembo, mwĩkalo mũseo, andũ kũekanĩa, andũ kwendanĩa ũseo. As simple as that. Na ũmũnthĩ tũkĩvoya, tũvavoyei ala meũthũmũa mũuonĩ wa Ngai ta Angelina kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Nũndũ ũmũnthĩ kwĩ aingĩ meũthũmũa na nzĩa ya ndaĩa, na kwĩ angĩ meũlasimĩthw'a kũthũmũa. Kwĩ angĩ meũlasimĩthya angĩ kũthũmũa. Know that. Tũvoye Ngai nĩ kenda atũtongoesye ala meũthũmũa na mũuo kwondũ wa kũkitĩa haki, kũtetheesya andũ meke nesa. Ngai amaathime ũndũnĩ ũla mũseo. Kĩthyomo kĩĩ tũyumaasya Angelina, twose ũndũ wa mwanya, tũmanye kana Ngai ve kĩla ũnũtũvundĩsya nthĩnĩ wa maisha ma mama ũyũ. Ũsũvĩo wa syana, ũsũvĩo wa andũ ala angĩ. Ngai enthe atonya ũtũtũma tũkeke kĩla kyaĩlĩte. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Na ũmũnthĩ tũmanyei kana no ithyĩ tũtonya kwĩmanthĩa ũsumbĩ wetu kwa mĩkalo yitũ mĩseo. Ngai nĩwatwĩtie twĩkale katĩ ka mũsyĩ. Katĩ ka mũsyĩ nĩvo ve mũndũ na mũsee wake na syana. Mĩsyĩ yitũ yĩkale mĩsyĩ mĩseo na ĩla ũtongoew'a nĩ ũndũ wa wendo. Asũngũ matwĩaa, "Charity begins at home." Namo ndeto ya Ngai nũtũtavya ĩũlũ wa kwĩsya mũsyĩ mũtheu wa Nasareti. Andũ mekale nesa na ũkwatĩanĩa na kwendanĩa ũseo. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ maumĩtye kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, mũndũ from the west along up to the south, twĩkale vandũ vamwe, nĩ andũ tũũtata, kũtata, tũtate twĩkalanĩe vandũ vamwe. We cannot be perfect, but we try. Ĩla twakosana, tũikakosane mũndũ eminie, mũndũ wambĩie, wamena mũndũ ndũkamwende wĩminie. Na wenda mũndũ ndũkamwende wĩminie. Nĩtwendete imwe. Wenda mũndũ wĩminie, nũtonya ĩsosonoka. Na wamena mũndũ wĩminie, mũndũ ũsu atonya ĩtha nĩwe mwovosya waku. Kwoou nĩ kwasya kana Twĩkalaa ithyonthe twĩsĩ kana kwĩ mathĩna. Twaemanwa, tũkaemanwa kwa mũda mũnini, na tũyĩsyokeanĩa, tũyonany'a ũseo. Nĩ kĩthyomo kya mũthemba ũsu. Nĩkyo nũtũmĩthĩsya ũmũnthĩ. Tĩvoya ũmũnthĩ, tĩvoye kwa ala onthe me mũsitalĩnĩ wa mbee kwondũ wa kũtongosya, matongosye ũndũ ũla waĩlĩte, maikatate kwathũkĩa mũmaitha. Mũmaitha okaa kwondũ wa kũya, kwananga, na kũaa. Ndeto ya Ngai ĩtwĩĩte, mũmaitha akakũna mũtongoi, na malondu makekala ta mate na mũĩthi, na makanyaĩĩka. Ũmũnthĩ tũmavoye ala me in charge of institutions, ala me in charge of the country, malilikane kana me na duty. Yesũ atwonisye perfect leadership, leadership ya ũthũkũmi, ti leadership ya ũnyanyasa, ti leadership ya wendi wa mbesa, ũtongoi wa wĩyumyo wa mũndũ kumya thayũ wake kwa anyanyae, mũndũ kwĩyumya nthembo kwa andũ ala angĩ. It's not about kumany'a malondu mũndũ ambĩĩe ũtilanga syongo aĩte. Aa, servant leadership nĩ mũndũ kwĩyumya nthembo, ende kwĩyumya nthembo kwa andũ ala angĩ. Tũvoye nĩ kenda atongoi maitũ meyumye mũthemba ũsu, nthĩ yaitũ ĩkethĩwa na mũuo, na makethĩwa matonya kũtetheka. Andũ maitũ, syana sitũ, andũ ala me sukulu makasome nesa maũndũ makatonya kwaĩla. Aa nĩ maũndũ ala twaĩle ntha tũkĩvoya matũtongoesye kwĩkala maisha maitũ nesa mwĩtonĩ. Twĩasya ũmũnthĩ tũlilikana Yesũ ĩla wanenganiwe kanisanĩ. Nĩ kĩthemo kya ũtwĩa kana naitũ mawĩtonĩ maitũ nĩtwaĩle kwĩnengane mokonĩ ma Mwĩai, nĩ kenda atũathimĩe mawĩto maitũ. Ta wĩ mũtongoi, ta wĩ mũsyai, kĩla vandũ vonthe wĩ, Ngai ũmũnthĩ aĩle kwĩnengane mokonĩ make akũathimĩe wĩa waku. Twĩenda ũnengane mũsyĩ ũyũ wa Angelina mokonĩ ma Mwĩai, akamakiakisye, akamanenga ũsũvĩo ũla waĩlĩte, nũndũ nowe ũtonya ũmakiakisya na kũmeka kĩla kyaĩlĩte. Na kwoou tũtũvoya kwondũ wa Angelina, tũvoye kwondũ wa mĩsyĩ yitũ o ta ũu ĩngĩ, nũndũ twĩsĩ kana ithyonthe ũmũnthĩ twĩ vaa na ũnĩ tũendete, twĩ kyalonĩ, nũndũ wĩw'aa atĩ yoka 11 twĩ kyalonĩ. Today tuko hapa, kesho tunaenda. Na Mathayo no ũtwĩte, ũkwĩtĩnanga ũla twasoma, ũkwĩtĩnanga ũtwĩte kana maisha maitũ mavw'ae malaa, na ĩlaa ya ngwatyo yaĩlaa mũthenya ũmwe, na ũnĩ na ũke yĩtw'ĩka ngũ. Wĩwĩsa kwĩw'a teewa mũndũ wĩ mũthanga, umie mũthanganĩ, ũkasyoka mũthanganĩ. Nĩwaĩlaa ĩvinda yĩmwe, na ĩvinda yĩla yĩngĩ nĩwĩkwoswa enda kwake. Twĩkũlyei, ĩvindanĩ yĩĩ yaku we waĩlĩte yuyu, waĩlĩte ũilyĩ ata? Waĩlĩte ũyĩka ata? Ĩvindanĩ yaku ya mũika, ĩvindanĩ yaku ya kwĩthwa wĩ mũseo wĩthũkũma, ũendee na kwĩka ata? Kwĩkũlya we mwene, Ngai ũnengete thayũ wa mana na mwĩĩ mũseo. A very beautiful body, very beautiful structure, very beautiful job, very beautiful family. How do you do with the family? Amwe mũndũ enengwa nĩ Ngai ũndũ mũseo. Vandũ va kwĩka kĩla kyaĩlĩte, mũndũ aithi ayĩkũnĩthya, ainenga mũmaitha malĩ ya Ngai. Ĩnĩ ayĩkũnĩthya. Na ĩla mũndũ wanoa, nĩw'o mũsemba vala ve Mwĩai. Aĩ, yu vaa nĩnooka. Mwĩai nĩwe ũnengawa syĩndũ ila sya vinya. Mwĩai nĩwe ũtembethaw'a wamina kũĩmĩthya maembe maku mathela, nĩwe ũkamũtũngĩa, nake aũnengie ũkamũthũkũme. Alikuumba ukaufanyie kazi. Unaenda kufanyia shetani, nũyĩkũnĩthya mĩĩ yaku wĩtũmĩa naĩ. Ndatĩkanĩ ya mũthya nĩw'o ũsemba vala Mwĩai atũmbie nĩ kenda tũmũmanye, tũmwende, tũmũthũkũme twĩ vaa nthĩ, na ĩtina the goal nĩ kwĩkala nake ĩtunĩ. Kwoou twĩlilikanie ũmũnthĩ, aũnengete thayũ mũseo, akaũnenga mũsyĩ mũseo, mwĩĩ mũseo, na enda ũkwĩa mũthũkũme nesa na mwĩĩ ũsu ũkũnengete. Moko maku ũkũnengete nĩ kenda ũmatũmĩe kwa ũmũthũkũma. Atwĩĩte kentha nĩ kw'oko kũ kwaku kwĩsa ũtuma ũtamũthũkũma nesa kũtile. Kentha nĩ itho yaku ũkũnengete ĩkaisyaa maũndũ ala maseo na yakwatisye we ũsisyaa the wrong things in evil. Nĩ kavaa ũyĩtoe, nũndũ yĩkaũlikya mwaki. Ene maaũ asu maku wakũmbie makaũtongoesya kũthi kũtethya na kũthi kanisanĩ, na kĩla ĩvinda mũtongoesya kũthi kwĩka kĩla kĩtaĩla, navo matilange maekwa kũtwaa thavunĩ. Ũmũnthĩ nĩ wĩtano wa Ngai, aitwĩta ithyonthe tũmũsyokee, twĩke kĩla kyaĩlĩte, nũndũ mũthenya nĩwũkĩte, kĩla mũndũ ũkatala mawĩa make ala wĩkie. Syana sitũ ũmũnthĩ tũisũvĩe, isyĩtwe na kwĩana. Masomaa kĩla twamony'a. We are examples to them. Nĩmasũvĩĩte tũmony'e ngelekany'o nzeo, na kĩla masoma mayũlawa. Mawĩa yũmba, kĩla twoomba vala maĩ, nokyo kĩthaa kĩw'e. Aswahili maisye, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa tĩkũlye the society ĩla yĩ vaa vakuvĩ, ĩla twĩkana, tũũtetany'a, twĩkimangana, twĩkana maũndũ maingĩ, watoto wetu wanaangalia nini, wanasoma nini? Kwoou ti ngelekany'o, tũimatw'ĩĩka, tũimasomethya, tũmatavye na meko maitũ, kwĩthwa twĩ na ngelekany'o nzeo maũndũ maĩle. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwoou twĩsũvĩa syana sitũ, tũmony'e ngelekany'o nzeo, twĩnthe twĩ vo kwondũ wa kũmatw'ĩĩka. Ĩkenda ĩtĩ vo, tũkaneenaa yĩla malika mĩkũkanĩ, tũkaneenaa yĩla malika maũlevinĩ, na tũiũmatavya, tũi vo tũmalũnge, tũi vo tũmony'e good example. Let us be there for them, kwa kũmatw'ĩka kĩla kyaĩlĩte. O ta ũu ĩngĩ, society ĩla ĩtasũvĩaa their old people, society ĩla ĩtasũvĩaa andũ akũũ nĩ society ĩtesĩ ũndũ yĩendete. Andũ ala akũũ kũmasũvĩa methaa me ũathimo kwitũ, na Silaji watũvetithye kĩu. Nĩ ũathimo kwitũ. Wĩkũlye we mwene, mũndũ ũla waku wĩ mũsyĩ ũtamũsũvĩaa, weteele kyaũ? Waĩle ũmũsũvĩa. Maitũ ũla wĩ vau mũsyĩ ũnengawe kala ngũlũ ũnengawe nĩ silikalĩ, ũsee, nanengwa we mwene ũivĩlĩĩla vau, ũyosa. Wĩmwĩa ndaĩmaa. Na kĩthyomo kya mũthya. Kekũlye we mwene. Ukifikia pale, wale watoto wako watakufanyia nini? Asyai ala me kĩsionĩ, asyai ala maitũ me mĩsyĩnĩ na atumĩa na iveti ngũũ isũvĩwe. Nũndũ wa kwĩthwa asu nĩmo maathimaa society. Ĩla wĩw'aa tũyĩwa venye wasee avaribiki neno, no vala vate asee vailye ata? Kwoou atumĩa maitũ ala me kĩsionĩ, tũmasũvĩe, tũmavoye, tũmatw'ĩĩke, nĩ kenda wĩthĩe society yaitũ yaendee na kwĩtha na mbee yĩna ũathimo na maũndũ maseo na maũndũ mayaĩla. Na ĩndĩ tũmasũvĩe o asu akũũ, nũndũ ve amwe maikelasya mũndũ avikĩĩa kĩwangonĩ kyu kya kwĩthĩa mũkũũ, ũkakwatwa nĩ syũa na ma stress. Na yambĩĩa ũvalaany'a mũsyĩ. Nĩwoombanĩsye mũsyĩ nesa, na vandũ va kũsyaĩĩsya ũyoka kwananga. Tũwaombea hao, tũkae na wao, kĩla kyatwĩaa ningĩ twaĩle ũmaelewa. Sisi tunawaelewa wao wazee, kwa sababu akili yao inaenda chini na wanafikiria kama watoto, tunastahili kuwalinda. Mwĩai nĩ mũseo ĩvinda onthe. Kwoou tũsisye ala twĩ mĩsyĩnĩ, nĩ ala meĩtwa aka a mwana, ene anake, na ala angĩ onthe matwaanĩte, let us take care of our old people na kĩthyomo kya mũthemba, kwa kũmasũvĩa, kwa kũmeka nesa maũndũ maĩle. Na ĩndĩ, o ala angĩ o methaa ona misfortunes iyaendelea, tũkamatw'ĩĩka. Ala ndiwa, ala mekiwe na meka and all that, tũmasũvĩe na maũndũ mayaĩla. Kĩĩ nĩ kĩthyomo kya kũtavya a society that is in charge of its own people. Tũtonya ũmatake care. Ndejali ya syana, ikajali ala mena mĩsiva, ikajali ala akũũ, ikajali ala angĩ. Ĩw'e. Thayũ wa Angelina na mathayũ ma tũla nĩkwatiwa Ngai mathũmwe kwa mũuo. Thayũ wa Angelina na mathayũ ma tũla nĩkwatiwa Ngai mathũmwe kwa mũuo. Tũmũkathe Yesũ Klĩsto. Tũũngame kwa mboya. Nĩngwĩtĩkĩla Ngai Asa Mwene Ũtonyi W'onthe, ũla woosie mwĩĩ kwa kyama kya Mũtheu, asyawa nĩ Mbikĩla Malia, amba ngelany'onĩ, akw'a, athikwa, atheea ũimũnĩ, ambata ĩtunĩ, nĩwĩkalaa kũũme kwa Ngai Asa Mwene Ũtonyi W'onthe. Kanisa Katoleki Ntheu, ũtethany'o wa atheu, Petro wa mathavu, ũsũsũ wa mwĩĩ. Tũivoya kwondũ wa mũtũtia witũ Angelina Mbula, tũisũanĩa kana ithyĩ o naitũ tũkakw'a. Ngai atũtethye twĩthĩwe na mwendele mũseo wa vaa nthĩ, nĩ kana twakw'a twĩthĩwe twĩ aĩlu kũnewa motianĩo ma Klĩsto. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto nĩwe waisye, "Nyie ninyie ũthayũũko na thayũ. Matongoesye andũ maku mamina kũkw'a thayũnĩ ũtathela." Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Tũkũlya ũmwĩw'ĩe tei Angelina, ũla ũminie ũtũtia, alaĩka maumaasye kwa Ngai atheu na ngũsĩ mamũthaũe. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Manenge ũthũmũo wa tene tene andũ onthe ala matũtiĩte, na andũ ma mbaitũ ũimanenga ũkiakisyo. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Ngai mwene ũtonyi w'onthe, tũvoya kwondũ wa ikundi yitũ ya PMC, ĩla we mwene ĩtiiwe nĩ Angelina. Masũvĩe onthe ala me ungu wa ũsyaĩĩsya wa Mwana waku Yesũ Klĩsto, na Mbikĩla Malia, na syana nini. Ũkamasũvĩe katĩ ka ikundi yĩu, makethe mate na kwĩyũmbanĩsya mawĩto moo kwa mĩkalo mũseo. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Mboya sitũ. Ngai waitũ, tũũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo watũnengaa kĩla mũthenya na waitũ. Mũvea nũndũ watũnenga thayũ ithyĩ ala tũtialile ũthyũnĩ wa nthĩ. Twĩvoya kwondũ wa mũthĩnzĩo ũla tũnengie kwĩkala na Angelina, nĩ kenda ũkatũnenge o naitũ kũsũanĩa mũno mũminũkĩlyo waitũ. Twĩvoya kwondũ wa thayũ wake, ũkamũnenga ũsilĩlo wĩ tei na kũmũthokya ĩtunĩ. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Oi, Ngai Asa mwene ũtonyi w'onthe, nĩtũũvoya ũkũsĩ wa Kĩnyĩlĩ wĩthwe wĩ na ngelekany'o nzeo kanisanĩ, ndũanĩ, na njumuianĩ, methwe me na mwĩkalo mũseo na meilika kyamanĩ. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Mwĩai ũtwĩw'ĩe. O ĩngĩ, Ngai Asa wa ĩtunĩ, nĩtũũkũtũngĩa mũvea. Asanti nũndũ wa aeni maitũ onthe ala maumie kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na watũetee vandũnĩ vaa, Ngai, nũndũ wa kyathĩ kĩla kĩethĩwa mbee waitũ, Ngai Asa, kwondũ wa ũla ũmwe ũnaminie ũtũtia. Yu twooka mbee waku, Ngai wa ĩtunĩ, twĩ na wĩnyivyo mũnene, twĩũkũlya ũtonye ũtũekea mavĩtyo maitũ. O tũivoya kwondũ wa mwana ũla wamina kũtiwa, ũla nĩ Esther, Ngai wa ĩtunĩ, nĩteona kana nĩ mwana mũnini, na nĩ mwana ũkwenda ũtethyo, na ũkwenda wendo mwingĩ, Ngai wa ĩtunĩ. Nĩvo tũũkũvoya, Ngai Asa, no kana ithyonthe, na ũla ũkũkiitwa, Ngai wa ĩtunĩ, akatonye kwĩthĩwa atonya ũmũtethya, no kana akatonye kũendeea na masomo. Nĩteew'a kana ve aingĩ, Ngai Asa, ala meyĩũngamya na makwete ũndũ ũsu. Tũũkũvoya, Ngai wa ĩtunĩ, no kana ũkatonye kwĩka nesa, mwana akatonye kũfaulu nthĩnĩ wa masomo make. O na ala meũtiwa me ĩmwe nake, Ngai wa ĩtunĩ, me vakuvĩ nake, navoya, Ngai, ũkatonye ũmanenga kũmwony'a wendo, no kana Ngai wa ĩtunĩ akatonye kwĩtha na maisa maseo. Mwĩai ũtwĩw'e. Mwĩai ũtwĩthukĩĩsye. Yesũ wa ĩtunĩ, tũka mbee waku, tũivoya kwondũ wa mathayũ ma atwaanani. Tũivoya kwondũ waku onthe ala mendete mbee waitũ, ũkatw'ĩe na kũmew'ĩa tei na kũmathokya ũsumbĩnĩ waku. Mwĩai ũtwĩw'e. Mwĩai ũtwĩthukĩĩsye. Ngethi Maria, usũĩte nĩ gracia, Mwĩai e naku, wĩ mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ũsyao waku nĩ mũathime. Maria, mbĩnyũ wa Ngai, tũvoye ithyĩ avĩtanĩa, yu na ĩvinda ya kũkw'a kwitũ. Ũtwĩku. We Ngai Asa waitũ wa ĩtunĩ, ũtũnenge ithyonthe na onthe ala tũmavoyaa yuyu tũtonye kwĩw'a ndeto ii. Mũthenyanĩ witũ wa mũminũkĩlyo, ũkai inyw'ĩ aathime ma Asa wakwa, mũlike ũsumbĩnĩ wa tene na tene. Mboya isu syonthe twĩvoya kwondũ wa Klĩsto Mwĩai na Ngai waitũ. Ala mũvokea mwĩĩ wa Klĩsto nĩmatalwe. Mwĩai, tũyumya nthembo ĩno, nĩtũkwĩkaĩla nĩwĩthĩwe kwondũ wa ũvosyo wa mũthũkũmi waku Angelina Mbula, ũla ũnaĩkĩĩa ũvosyo wa mwana waku wĩ wendo na kĩthing'ĩĩsyo, mũtonyethya mwene e mũsili wĩ tei, ũla ũtũaa na ũsumbĩkaa tene na tene w'onthe. Mwĩai ethĩwe nenyu. Ũkĩlai ngoo syenyu. Mũtũngĩe mũvea Mwĩai Ngai waitũ. Nĩw'o nĩ waĩle nĩ ũw'o kũkatha we Asa Ngai mwene ũtonyi w'onthe, na kũtũngĩa mũvea ĩvinda yonthe kwondũ wa Yesũ Klĩsto Mwĩai waitũ, nthĩnĩ wake ũla wakwie na athayũũka kuma kwa akw'ũ, twĩ na wĩkwatyo mũlũmu tweteele na ũtanu kũthayũũka kwitũ, o na vala twĩ na kĩmako na wia nũndũ wa kĩkw'ũ, tũkiakiaw'e nĩ ũtianĩo waku wa thayũ ũtathela. Nũndũ kwa ala maũthũkũmaa na kĩthito vaa nthĩ, kĩkw'ũ ti mũminũkĩlyo wa thayũ, ĩndĩ nĩ mũomo wa thayũ ũtathela. Wĩkalo wa vaa nthĩ wanangwa nĩ kĩkw'ũ, wĩkalo wa tene na tene nũmetele kwaku ĩtunĩ, na kũu twĩkwatany'a vamwe na alaĩka na atheu onthe twĩkathe kũmwaa kũla tũũvoyaa tũyasya, Mũtheu, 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 Mwĩai Ngai wa nguthu, ĩtu na nthĩ syĩ ũkumyo waku. Hosana ĩũlũ ĩtunĩ. Mũathime nĩ ũla ũkaa kwa syĩtwa ya Mwĩai. Hosana ĩtunĩ. Asa, we wĩ mũtheu mũno na syũmbe syonthe nĩũkathaa w'o. Nĩnengae thayũ mbĩthĩa syonthe kwa ũtonyi wa Mwana waku, Yesũ Klĩsto Mwĩai waitũ, Veva Mũtheu akĩtethya wĩa wake. Mavinda onthe nĩwendaa na kumana na kwaku, na nĩ kana kuma ĩũlũnĩ wa sua kũvika ũthũĩlonĩ wayo, nthembo ntheu yume kwa ũkumyo wa ĩsyĩtwa yaku. Kwoou Asa, nĩtũũkũetee syumwa ii tũikũvoya, na wĩnyivyo ũithesye na kwĩtwa ntheu. Kwa ũtonyi ũsu wa Veva Mũtheu nĩ kana ĩtw'ĩke mwĩĩ na nthakame ya Mwana waku Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Nĩ kwondũ wa mwĩao wake tũkumya nthembo nene ya Ekalisti. Ũtukũ ũla wanenganwe mokonĩ ma amaitha, nĩwoosie mũkate na kũtũngĩa mũvea na ngatho, na ũtilangĩla mũkate ũnengane kwa atũmwa make ayasya, Osai ũũ, na ũyai inyw'onthe, ũũ nĩ mwĩĩ wakwa, ũla wĩnenganwe kwondũ wenyu. Lĩu wa wĩoo wathela nĩwoosie kĩkombe, ĩngĩ nĩwakũtũngĩa mũvea na ngatho, anengane kĩkombe kwa atũmwa make ayasya, Osai kĩĩ, na nyw'ai kuma kwakyo inyw'onthe. Kĩĩ nĩ kĩkombe kya nthakame yakwa, nthakame ya ũtianĩo mweũ na wa tene na tene. Nthakame ĩno ĩketa kwondũ wenyu kwa andũ aingĩ, na nĩ kana thavu tene kũekewa. Ĩkaai nenyu o ta ũu kwondũ wa kũlilikana. Ĩlĩ nĩ fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. We Asa, twĩlilikanaa kĩkw'ũ kya Mwana waku kĩla kyatũetee wovosyo. Twĩlilikana kũthayũũka kwake kwa ũsengy'o na kwambata kwake ĩtunĩ, na tweteelete kũka kwake ĩngĩ, nĩtũkumĩsya na ngatho nthembo ĩno yĩ thayũ. Sisya na wendo ĩũlũ wa syumwa sya kanisa yaku, ĩmwe na Klĩsto nthembo yaitũ, ĩla ũtwĩw'anĩthye naku kwa kĩkw'ũ kyake. Tũnenge ĩla twĩthĩtwe nĩ mwĩĩ na nthakame yake, na nĩ kana tusũe nĩ Veva wake Mũtheu, na kũtw'ĩka mwĩĩ ũmwe na thayũ ũmwe nthĩnĩ wa Klĩsto, nake eanĩsye wĩa wake wa ũtw'ĩkĩthyo maku kwa tene na tene, na itw'onthe kwataa ũtiĩwa na atheu maku, mũno mũno Mbikĩla Malia wa Ngai, na mũtheu Yosevu mũũme wake, na atũmwa na ngũsĩ wa Ngai, na atheu maku onthe. Nĩtwĩkalasya ũtethyo waku kwondũ wa mboya sya kĩla ĩvinda, mwĩĩtu woo, nĩ kana nthembo ĩno ya kũtw'ĩkĩthya naku yongelele mũuo na ũvosyo ũla wa nthĩ yonthe. Mongelele mĩkĩo na andũ ma kanisa yaku ala me kyalonĩ vaa nthĩ, o naitũ na Francis mũtheu waitũ, Paul Kariuki Njilu, asikali kuma asikali na athembi onthe, na mbaĩ yonthe ya Aisilaeli ala matawa kwone. Asa mwene tei, ĩw'a mboya sya mũsyĩ waku na ĩvaa mbee waku. Kwa tei na wendo waku, kwatanĩa mwambanĩ naku syana syaku syonthe o kũla inyaĩĩkĩte. Lilikana Angelina Mbula, ũla ũnamwĩtie kuma vaa nthĩ kwa ũvatiso wake aĩ mwambanĩ na Klĩsto kĩkw'ũnĩ kyake. O ta ũu nĩethĩwe mwambanĩ nake ũthayũũkonĩ wake. Yĩla mwana waku katũthayũũkya na mĩĩ yaitũ ĩla ĩkusaa, na kũmũnengae kĩanda kya ũkumyo wa mwĩĩ wake mũthayũũku. O na ana-a-ia na eĩtu maitũ aku, na onthe ala maumĩte vaa nthĩ me na mwamba naku, mathokye ũsumbĩnĩ waku. Ĩmwe ithyonthe twĩvota kũtanĩa kũkumya na kũtathela, ala ũkavangũla methoi maitũ onthe, nũndũ mũthenya ũsu tũikwonaa metho kwa metho, ũndũ ũilyĩ we Ngai waitũ, ngakwĩnũnũ naku na kũkathaa tene na tene, kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ, ũla nĩwe tũtinasya ũseo w'onthe. Kwondũ wake, vamwe nake, nthĩnĩ wake, nthĩnĩ wa ũmwe wa Mũtheu, ũkumyo w'onthe na ndaĩa syonthe nĩ syaku Asa mwene ũtonyi, kwa tene na tene w'onthe. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, ũsumbĩ waku wũke, kwenda kwaku kwĩkĩke vaa nthĩ ta ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ kũletwa mĩthenya yonthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, tondũ tũmaekea ala matũvĩtĩsye. Ndũkatũeke tũmee maũtato, tũtongoesye ũtwĩmye ũthũku ũtw'ĩke ũu. Nĩtũkũvoya we Mwĩai tũmĩne kuma ũthũku w'onthe, ala mavĩtu mayu na makoka kwondũ wa tei waku. Ũtũnenge mũuo twĩ vaa nthĩ, twĩtanĩe na mathavu mavinda onthe, na twĩthĩawa ũtatana kĩongonĩ sitũ, tweteelete na wĩkwatyo kũka kwa Mwĩai witũ Yesũ Klĩsto. We Mwĩai Yesũ Klĩsto amũkethya andũ maku ũkyasya, nĩngũtiĩa mũuo, nĩngũna mũuo wakwa, ndũkatale mathavu maitũ, ĩndĩ sisya mĩĩkĩĩo ya andũ ma kanisa yaku, na ĩmaneka mũuo na mwamba ũsumbĩ waku, vala ũtwaa na ũsumbĩkaa tene na tene w'onthe. Mũuo wa Klĩsto wĩthĩwe nenyu. Twendane mũuo ũsu kwa kĩla ũmwe waitũ. Mwonei Yesũ Klĩsto, Mwana wa Ngai. Mwonei Kalondu wa Ngai, ũla ũvetaa thavu sya nthĩ. Aathime ithyĩ ala twathokya mbokanĩ ĩno ya Mwĩai. Mwĩai, ndyaĩlwe nũke kwakwa, ĩndĩ neena ndeto na thayũ wakwa ũkavoa. Mwĩĩ na nthakame ya Klĩsto tũsũvĩae tũke thayũnĩ wa tene tene. Ũtw'ĩke ũu. Mboya mbee wa komunio, mboya ya wĩtĩkĩlo. Yesũ Klĩsto, Mwovosya wakwa, nĩneetĩkĩla we wĩ vaa lũtalĩnĩ. Nĩngũĩkĩĩa kana nĩngũnewa oyu mwĩĩ waku na nthakame yaku, vamwe na thayũ waku na Ngai waku. Nĩngũĩkĩĩa nũndũ nĩwatwavisye. Mboya ya wĩkwatyo. Ngai wakwa, wĩsĩ ala makakwĩkwatya, maikalea ũvika kwaku ĩtunĩ. Na yu nyie nĩnakwĩkwatya, kana ũkeanĩsya ũtianĩo ũla watianĩe naitũ. Waisye kana nanewa mwĩĩ waku na nthakame yaku vaa nthĩ, ngatonya kũvika kwaku ĩtunĩ na kũkwona. Mboya ya kũthaitha. We Yesũ mũseo mũno, nĩngũthaitha nthĩnĩ wa Ostia ntheu. Nĩngũkumbũla kana nue Mũmbi wakwa na Mwĩai wakwa. Nĩngũkumĩsya ndaĩa na kyonthe kyaku. kĩmũmulĩkĩlae vamwe na atheu maku tene na tene, nũndũ we Mwĩai wĩ tei. Na mũnenge ũthũmũo wa tene na tene, na kyeni kĩtathelaa kĩmulĩkĩlae vamwe na atheu maku tene na tene. Tũvoye. Mwĩai Ngai, Mwana waku nĩwatũnengie sakalamendi ya kũtũtetheesya nthĩnĩ wa kyalo kitũ kya mũnũkĩlyo. Kwoou mũtonyethye mũnyanyae waitũ Angelina atonye kwĩkalaa vamwe na Klĩsto mbokanĩ ĩtathela ĩtunĩ, kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Mwĩai ethĩwe nenyu. Ngai mwene ũtonyi w'onthe amũathime, Asa na Mwana na Veva Mũtheu. Twĩkalei na mũuo wa Klĩsto. Twĩmũkũsĩa Ngai na kũmwenda, misa yitũ ya mathiko nĩyathela. Ũu twavikania syĩtwa mina misa. Nĩkũlya tũũngame ithyonthe. Nĩkũlya tũũngame ithyonthe. Kwa syĩtwa ya Asa na ya Mwana na Veva Mũtheu. We Mwĩai Yesũ Klĩsto, nũmwĩtie mũthũkũmi waku Angelina, na yu nĩtũũthika mwĩĩ wake mũthanganĩ vala waumie. Klĩsto aĩ wa mbee kũthayũũka kuma kwa akw'ũ, na nĩwe watw'ĩkĩthisye mĩĩ yaitũ ĩthĩwe ta mwĩĩ mũkumye wake. Nĩtũũmia mokonĩ ma Mwĩai nĩ kana amũthayũũkye ĩngĩ ũnyanĩ wa mũminũkĩlyo na kũmũlikya mwambanĩ wa atheu make ĩtunĩ, kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. We Mwĩai Yesũ Klĩsto nĩwe ũthayũũko na thayũ, ũla ũkwĩtĩkĩlaa o na ethĩwa nĩ mũkw'ũ akeethĩwa na thayũ. Na kĩla ũmwe wĩ thayũ na ũkwĩtĩkĩlaa ndakakw'a o na ĩndĩĩ. O tondũ wasindie kĩkw'ũ kitũ kwa kũthayũũka kwaku, o ta ũu twĩũkũlya ũmũnenge ũũ tũũmũthika vaa thayũ wa tene tene, Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Mwose mũthũkũmi ũyũ waku ĩkalonĩ wa atheu na anyuve maku, na nũndũ ĩla ũnaĩ kũũ nthĩ nũnathambĩtw'e na kĩw'ũ kya ũvatĩthyo na kũvakwa mauta matheu ma ũvosyo, Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Na twĩteelete na wĩkwatyo mũlũmu thayũ wa tene tene, twongelele mũĩkĩĩo witũ, nĩ kenda ũtũtw'ĩĩke o vamwe na kũtũkiakisya nũndũ wa kĩmako kĩla twĩ nakyo, Mwĩai ũtwĩw'ĩe. Ame Mwĩai, tũũvoya na wĩnyivyo ũmwĩw'ĩe tei mũthũkũmi waku Angelina, ũla ũnaminie ũmwĩta kuma vaa nthĩ. Ndakathĩnw'e nũndũ wa mothũku kana mathavu make, na nũndũ ĩla ũnaĩ kũũ nthĩ, na nũndũ ũnataa ũkwendeesya ĩla ũnaĩ kũũ nthĩ katĩ wa andũ, naĩ mwamba nthĩnĩ wa mũĩkĩĩo na athũkũmi maku ma w'o kwa atĩĩi waku, mwĩkalye nguthunĩ sya alaĩka na atheu maku, vala ũtwaa na ũsumbĩkaa tene na tene w'onthe. Thayũ wa Angelina na mathayũ matolani kwa atĩĩi wa Ngai mathũmũe kwa mũuo. We Mwĩai ũmũnenge ũthũmũo wa tene na tene, na kyeni kya tene na tene kĩmulĩkĩle athũmũe kwa mũuo. Inyw'ĩ kwa Asa, kwa Mwana, kwa Mũtheu. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ. Ngethi Maria, usũĩte ngũasya. Mũkathe Yesũ Klĩsto. Saa ũsu nĩ wa kwosa mwĩĩ tũtwae mbũanĩ. Kwa ya Asa, ya Mwana na Mũtheu. Ũtethyo witũ wĩ ĩsyĩtwanĩ ya Mwĩai. Ũla woombie ĩtu na nthĩ. Mwĩthukĩĩsye mavoya yakwa. Na kĩĩo kyakwa kĩthũku. Mwĩai ethĩwe nenyu. Na ethĩwe naku. Na tũvoye. Ame Mwĩai, kwondũ wa tei waku, andũ maku nĩmonaa ũthũmũo. Tũvoye. We Mwĩai Yesũ Klĩsto, kwa kwĩkala kwaku mbũanĩ mĩthenya ĩtatũ, Nĩwatheisye mbũa sya onthe ala makwĩtĩkĩlaa, o na ethĩwa mĩĩ yoo ĩthikĩtwe mũthanganĩ, me na wĩkwatyo kana o ũndũ wathayũũkie namo makathayũũka. Kwa tei na wendo waku tũkũlya, na wĩnyivyo ũendee nĩ kũathima na kũsũvĩa mbũa ĩno, nĩ kana Angelina ũmũnenge ũthũmũo mũseo mbũanĩ ĩno, kũvikĩa mũthenya ũla we ũkamũthayũũkya na kũmũtwaa kwaku vamwe na mwĩĩ ũsumbĩnĩ wa tene na tene, kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, syĩtwa yaku yĩthew'e, ũsumbĩ waku wũke, kwenda kwaku kwĩthĩwe nthĩ ta ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ lĩu witũ wa mũthenya w'onthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekeaa ala matũvĩtĩasya, na ndũkatũeke Ngethi Maria, usũĩte nĩ ũathimo. Nĩ saa wa kwĩkya mũthanga. Tũiuta mũthanga ala me vakuvĩ. Na tũikya mũthanga, tũyasya, lilikana mũndũ wĩ mũthanga, umye mũthanganĩ na ũkasyoka. Mwiko, mwiko, mwiko. Lilikana mũndũ wĩ mũthanga, na ũkasyoka mũthanganĩ, Klĩsto ũla ũkwĩtie akwose ũsumbĩnĩ wake vamwe na alaĩka na atheu make, kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai waitũ. Ũtw'ĩke. Ũtw'ĩke. Lilikana mũndũ wĩ mũthanga, umye mũthanganĩ, na ũkasyoka mũthanganĩ. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, ũsumbĩ waku wũke, kwenda kwaku kwĩkĩwe nthĩ ta ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ lĩu witũ wa mĩthenya yonthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekeaa ala matũvĩtĩasya, na ndũkatũeke tũme maũtatũ. Ngethi Maria, usũĩte nĩ ũathimo, Mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ũsyao wa mũathime. Maria, mũthenya wa Ngai, tũvoye ithyĩ asyaĩĩsya, yu na ĩvinda ya kũkw'a kwitũ. Kũmya kwa Asa, kwa Mwana, kwa Mũtheu. Tondũ waĩ mbee, yu na mavinda onthe, na tene na tene. Thayũ wa Angelina na mathayũ ma tũla nĩkwatĩĩwa Ngai mathũmwe kwa mũuo. Thayũ wa Angelina na mathayũ ma tũla nĩkwatĩĩwa Ngai mathũmwe kwa mũuo. Thayũ wa Angelina na mathayũ ma tũla nĩkwatĩĩwa Ngai mathũmwe kwa mũuo. Mwĩai ethe nenyu. Na ethe naku. Na ũathimo wa Ngai Mwene Ũtonyi W'onthe wa Asa na Mwana na Veva Mũtheu nũmũthee na ũtwae nenyu tene na tene w'onthe. Twĩkalei na mũuo wa Klĩsto, nĩmũkũsĩĩa Ngai na kũmwenda. Ũthaithi witũ wa mathiko nĩwathela. Tũmũtũngĩe Ngai mũvea. Poleni sana, osai vinya, Ngai amũtw'ĩĩke, na Ngai amũnenge ũlũmu wa mũĩkĩĩo ĩvindanĩ yĩĩ. Asanteni sana.